ja alanud ongi mäng Ivanovi ja Jevgeni Türnevi vahel. Vene tennisist ja tuletan meelde, et Ivanov mängib siis pääsu eest poolfinaali. Vastane on senine, kelle meeldib suhtsalt tempakat mängu näidata. Ivanov on jälle pigem selline mängumees, kes otsib pallivahetuse, pikema pallivahetusel seda hetke, millal agressiivset lööki lüüa ja 30-15 esimeses geimis. Korralik serv ja 40-15. Eelmises mängus siis me nägime, et Kennet Raismo koos Nils Lootsmaga paaris mängus lunastasid pääsme finaali, nii et päev on vähemalt tänane päev on meil alanud hästi. Hoiame pöialt Vladimir Ivanovile. Ja jälle korralik serv 1-0 Ivanovile. Nägime ekraanil korra meie legende Toomas Leiust, kes vestles eelkõige Andres Võsandi treenerina, nüüd räägivad ja Harri Neppiga. Aga jälgime meie mängu, teine game käimas servib Jevgeni Türnev Venemalt. Aga jah, eelmistes mängudes, kus Jurnev esitas sellist suhteliselt korraliku mängu näites. Aga no sõltub ka vastastest. Vaatame, mis ta Ivanovile vastu panna on. Ivanov on turniiril kolmandana asetatud. Selle asetuse loogika järgi peaks Ivanov pääsme poolfinaali lunastama. Poolfinaali vastane on juba teada. See on valgeõlnel Dmitri Žirmont, kes alistas teise Venemaa tennisisti Anton Zaitsevi. Nüüd mängis suhteliselt peenelt Türnev ja 15 tasa. Pääsuks veerand finaali Ivanov alistas esimest ringis Tšehhi David Poljaki 6-4-6-3 ja 16 tulgas Vene mängija Evgeni Karlovski 6-3-6-4. Ja serv 30-15. Türnev omakorda alistas esimeses ringis sakslase Paul Wörneri 6-3-6-0. Vabandust, ma eksisin vastasega belglase Omar Salmani 6-3-6-4 seis. Ja 16 tulgast Türnev alistas siis Wörneri 6-3-0-6-6-3. Liga. Lükkab Ivanov palli eemale. Väike pause, need vastase teist servi. Ja 30 tasa. Ivanovi on veidi vaevanud siin küünarnuki vigastus. Loodame, et see ei hakka häirima tema esitust tänases mängus. Türnev on 7. asetusega paigutatud turniiri tabelisse. Mis nüüd oli? Võrgupuudel vist, jah? Jah, võrgupuudelist. Serv oli puhtalt sees. Kehasse tuli see serv ja raske oli tõrjuda. 40-30. Pall tuli väljakule.
selles mõttes pahasti, et nüüd on esimene serv ja venelased, sest et Ivanov sai päris korralikult palli mängu, taskust lukus välja. Ma täpselt need tenise reegleid igat nüanssi ei tea, aga praegu oli selline olukord, et vist kui teine kord kukuks pall taskust välja, siis kahte palli kindlasti ei mängita. See ei tulnud kõrval väljakult. Ja poole vahetus Vene tenisistilt 1-1. Ja tõrjed Jürnevilt. Aga nüüd ei auti 15-0. Korralik serv ja 30-0. Väga hea passeer löök. Natuke jäi see platsi pool avatuks. 30-15. Out, 2-1 Ivanovile. Vabandust.
võimas serv Vene tennisistilt ja 15 tasa. Ilus ässa, nüüd tegi topelt vea otsa 15.30. Viga. Ja Ivanov teeb sellised, jah, lükkab palli eemale, teeb väiksid pause enne teist servi. Väga õige taktika. Oi, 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 tõrje oli päris korralik siia taha joone alla, aga venelane, enne saab väga korralik eest käsi ka ja 30 tasa. Ja luges selle ka servi veaks. Vaatame kordusest, kas me siit suudame seda nüüd näha, kas ta oli nüüd see palju õige või mitte. Aga noh, kohtunik luges veaks, siis ei ole midagi teha. Teine topelt viga juba keimis, Jurnevilt ja murdepall Ivanovil. Viga. Milline teine serv? Uskumatu. Mäng tasa. Tuut juurne veel. Kaks-kaks. Oli küll murdepall selles keemis Ivanovil. Mängijad tunnevad teine teist. Nimelt mängitud on kolm korda seni ja kaks mängu on võitnud Ivanov ja ühe Djurnev. Ja liiva peal on päris kindlalt Ivanov vastasest jagu saanud. 1x6-1x0 ja 1x6-4x1, kusjuures see viimane võit pärineb sellest aastast Futures turniiril Venemaal. Aga kõval kattel on õnnestunud dramaatilises mängus ühekord Jurnevil Ivanovi alistada. 4-6-6-4-7-6, kus just tiebreak oli siis 12-10 koguni. Ei tea võib konkreetse mängu käiku, aga võimalik täiesti, et seal oli ka Ivanovil matchpalli kasutada.
nii 0:15. Teist tasa. Maailmameistritabelis praegu asub meie 28-aastane Vladimir Ivanov positsioonil 407, aga veel sel aastal on korra olnud ka positsioonil 310, nii et siis kõrgel kohal on Ivanov asunud maailmameistritabelis. Jurne vee kõrge maailmameistritabeli koht on 481, sel aasta mais, momentil 724. Out, üks turniiri võit on ka venelase kontos, üksik mängus eelmine aasta Valgevene Futures turniiril, paaris mängus 2 võitu. Nii et noh, vaadate statistikat ja on favorit Ivanov, aga peame arvestama, et Jurnivi puhul on tegemist noore mängumeega, alles 18-aastane mängumees. Nagu näete, juba 3 korda oma vahel kohtunud. Out. 40-15. Tõri out, 3-2 Ivanov juhib esimesed. Siin Ivanovi stiili näide kordusest. Näeme, kui oluline on tennises jalgade töö. Mängustatistika. Esimese servi protsent Jurnivel oli ainult 21 mängu peale, et see on ikka üli madal, või vabandust, noh, jah, see on esimese etteles käib, aga ainult 21% ainult, ikka üli madal. Sellegi poolest on ta oma servi hoidnud eelmises keimis küll läbi suurte raskuste. Serv välja ja kohe punkt ka. Äs. 15-0. Väljaku poole täiesti tühjaks peale tõrjet Ivanov ja 30-0. Out, 30-15.
See pall loeti sisse, vaatame kohe. Juhu, siis ta vist ikkagi oli õige pall. 40-15. Kolm. Out. Ei tundus out ka, et ega vastane ei protesteerinudki, vaatame kohe. Jaa, tundus küll out. Äs. Nüüd... Kohtunik või see, jah, Tjurnjev protesteerib. Näitab kohta ka. Neli kolm Ivanovile esimest setis. Ja, joone kohtunike pole on päris keeruline, sealt nüüd pukist näha seda palli. Nüüd me näeme jälle vene tenisisti stiili näidet.
endiselt Jurni veel väga madala esimese servi protsent, samas ta võidab nendest 83%, nii et siin on, aga ma räägin, ta on ikkagi püsinud mängus. Statistika järgi peaks Ivanov numbriliselt edu veel suuremgi olema, aga Tjurnevil on õnnestunud oma servi ikkagi hoida ja ehk nüüd tekib see võimalus ja Ivanov üritab vastase servi murda. Õige hetk on igal juhul. Out. Raami klõbin oli lausa kuulda Ivanovi tõrjelt. Saab punkti 0.30, võttis meid kuulda. Out. 15.40, kaks murdepalli järjestikust Ivanovil. Ja selle punkti mängist juurde vilusti 30-40. Topelt viga. Meie mängi jaoks magusel hetkel 5-3 Ivanovile ja tal on võimalus servida seti võidule. Kolmkümmend
ka kolm järjestikus set palli. Ei tahaks uskuda, et nüüd Ivanov seda ära ei kasuta ja 6-3 esimese set. Ma peab tunnistama, et Ivanov on olnud parem. Stabiilsem. Ja näeme ka, et Djurnevil oli lausa 4 topelt viga ka esimeses setis, nii et igate pidi esimese servi protsent mitte kõige parem ja võidetud punkte. Võidetud punktide protsendid on kehvemad kui Ivanovil ning statistika räägib ka oma keelt, et siin kui nii jätkub mäng, siis on muidugi vene tenisistel läheb raskeks Ivanovi vastu. Algamus on teine set, servib Jevgeni Djurnev. 15-0. Aga nagu ma ütlesin, tegemist on 18-aastase tenisistiga, et siin veel ta ei ole kindlasti oma parimat mängu veel oma karjääri jooksul esitanud, et ma usun, et me veel kuuleme temast vähemalt siis futures turniiride tasemel. Nüüd tegi küll samas lihtsa vea otsa 15 tasa. Hea tõrje Ivanovilt. Lihtne viga. Nüüd lihtsalt jämedeid vigu on sisse tulnud Djurnevil ja 15-40, kui esimeses gameis Ivanovil 2 break palli. Ai. On kümmen 40. Esimes setis oli ka Ivanovil. Seti esimesel poolel oli ka võimalus vasta servi murda, aga lõpuks õnnestus see alles 4-3 eduseisul.
jaa , Serbia , mäng tasa . kaks breakpalli tagasi mängitud Djurnevi poolt . ei saa tõrjet mängu . Edu Djurnevil . näh . nüüd oli küll huvitav situatsioon , et tundus nagu oleks puki kohtunik ei näinud nüüd hästi ja kordus käis ära juba . nagu tundus , et on out . kas keegi pealtvaatajatest karjus ? segane situatsioon , aga . seda ei saa küll nüüd öelda , et oleks ülevalt vaadanud , et see serv oleks kindlasti viga nüüd olnud , aga . ka midagi ajas Ivanovi igal juhul segadusse . 1-0 Djurnevil teises setis .15 meister Richter jah . ekraani nurgast , kui te nüüd näete , kõrvaväljakul lüüakse sooja . punastes roosakates pükstes mängib Belgia treener Oliver Rokus , mängija , kes on paaris mängus võitnud ka ühe suure slämi turniiri , nüüd korraks nüüd ekraanil , aga nägite stiilinäidet . tegelikult tema mängu sai näha veel siin aasta tagasi , kui Belgia mängis Ukraina vastu Davis Cupi matši . ja passeerlöök madal , aga see oli väga keeruline pall Ivanovile , 0-30 . nii , ise ei kasutanud breakpalli alla ära eelmises geimis Ivanov , nüüd on sattunud surve alla . ei saa esimest servi mängu kuidagi . kindlasti tuleb väga aktiivne tõrje Djurnevilt . teine serv on Ivanovil haavatav , aga tuli hoopis topeltviga otsa ning 0-40 , kolm järjestikust murdepalli Djurnevil . teises hetke algus ei ole nii rõõmustav . ja see pall oleks sisse kukkunud , aga võrgupuutest , tänu võrgupuutele see auti kukub ja servi murre on tõsiasi . Djurnev juhib teises setis 2-0 . uued pallid . jälle sinna nii tahajoone äärde see pall endast Djurnevil 15-0 .
15 tasa. Algul tundus lennu trajektoori järgi, et äkki see pall läheb pikaks, aga õnneks mitte. Palli vahetus oli praegu. Ivanov pidas vastu, oli vahepeal surve all, aga lõi vastu selle ka suht ebamugavalt. Ja 15.30. Vaatame selle punkti ära. Türnev servib nüüd, et minna 3-0 ette, aga teeb topelt ja jälle heal hetkel Ivanovi seisukohalt vaadates ja mäng tasa ja meiega on liitunud Toomas Leius. Tervist! Tere päeva, pärast lõunat! Üle ulga. Et on sattunud nii, et me sageli kommenteerime sinu koos just Ivanovi mängu. Kule jah, kisub nagu selle poole sarilikult Ivanov ikka niisugustel turniiritel jõuab päris kaugele. Kui võidas on finaalis. Ja Türnev lööb ässa edu vene tenisistil. Esimene set kulges ikka kokku Ivanovi dikteerimisel. Statistikliselt näitad, kõik olid tal paremad. Noh, see oli vahepeal isegi siin kuskil teises servist oli üle 80% punktidest võitis, see on täiesti unikaalne ju tema juures, kui harilikult on seal 20 juures see protsent siis. Aga vara on õisata selles mõttes, et nüüd oli viga, jälle tegi topelt vea venelisist. Kord liidist välja, kord pool meetrit joone kõrvale. Teine serv on, esimene on külg võimas seal. Väga võimas kui veel, aga tal oli esimese seti, see oli esimese servi protsent oli ülimalt madal seal, kes igal juhul alla 40%. Ja teine on küllatki kidur see teine serv. Esimene on küll viga oli, praegu oli õnne muidugi, et oli see viga jõlda. See võis ka sees olla muidugi. Nüüd riskis. Jälle tuppel või? Ei, sees. Loetis edu turne veel. Minul liidi taha just, et andab see maandumiskoht. Ja esimese servi keimis oli kaks murde palli Ivanovilt, Jurnevi servilt, aga ta ei kasutanud seda ära ja edasi kaotas hästi kindlalt oma servi. Ja seal oli Ivanovil esimese servi jooksnud nüüd. Ja sinna joone äärde kogu aeg põmmutab. Joo, puki kohta ei ole ka väga raske niisugust palli. Väga raske, kiire pall. No teine on täiesti terjutav siia ei ole. Out õnneks. Oli võimalus, kui justkui isegi võrku tulla, aga Ivanov igaks üks. Ma ka ei mõsta, et ta ei läinud. Aga kui lõpp, nii-öelda lõpp hea kõik hea sellest. Ei, ta lõpp koha pealt.
ta paneb jalad maha, lööb ilma oota ja siis ta ei jõua sinna võrku, ta ei jõua, noh, tema mäng ei ole selline, et ta sealt kaks meetri. Võibolla tunneb, et äkki ei ole ka vajadust, et esimest setis oli ka, ta tegelikult lõpupool enam Ivanov ei käinud nii palju võrgus. Viga. Ega Ivanov seda palju eriti ei lähe, jah. Suur viga oli praegu, aga kohtunikud tunnebki, nagu sa ütlesid enne, et kui servid on sinna joone juurde, hakkab natuke ebakindlalt tundma ennast. Nii, jaa. No jah, see tundub selline kerge pall, aga tegelikult selline lohisev madal lõikega pall sinna võrgu alla. Jaa, ta tuli madalalt, tuli sinna alla. Ja kui ta ka üle oleks läinud, oleks Ivanov oli juba kohal seal, jah. Jaa, Ivanov juba liikus, see on päris, see oleks pead lasna poolpõiki selle, noh, niisuguse mitte stoppi, aga poolpõiki väljakut sealt taga. Jaa. Taga käega ta taga poole mängida, ma ta tahtsin nagu alt üles mängida. Ja murde palli Ivanovil kolmas juba selles setis. Hea servi, aga tõrje ka õnneks sisse. Läks üle see pall. Jaa. Kui aeglaseks sai see pall, eks ole sees käi. Jaa, see oli nii palju aega. Oli raske lüüa sealt maad. Kuhu, jah. Aga see pall jäi nii aegs, et ei seal pane jalad paika ja rahulikult lõidast mööda. Jaa. Ivanov ei ole mingisugune üppaja ka öövõrgus, aga nad treenis ju löövad, harjutavad, siis nad seisavad koha peal ja lüüaks neid teisel kätte. Ja siin lüüva ja nagu vasakule paremale null liigutust, eks ole. Liigu seisvast postist läks pall mööda. Jaa, mäng tasa. Liga. Aga see game tuleb nüüd ära võtta ikkagi, sest siin ei ole väike vene mängija satub veel hoogu, kui siin 3-0 saab. See ka pudrutab ja, üks segu. Forseeris üle praegu ilmselgelt ja tale meeldib üldiselt üks tempokat mängu ja ta ongi kõva katte peal, on kõva katte lemmik ja kuna ta omavahel on ju 3 korda kohtunud, kuigi vene tenisist on alles 18-aastane, aga 3 korda kohtunud ja just kõval kattel õnnestus vene tenisistil ühe korra võita Ivanovi. Kusjuures seal oli 3-setine mäng, otsustusett oli kiire lõpmängus 12-10. Nii et noh, tundub, et ma arvan, et seal mängus suure tõenäosuga oli Ivanovil ka mõni match palgi. Ma ütlen, et maailm on väike, et kui sa siin oled 18-aastasega kohtunud juba 3 korda, siis on mingisugune seltskond, kus sa kogu aeg mängid. Jaa. Aga 2 korda liiva peal on suhteliselt kindlalt Ivanov teda võitnud. Jaa, no liiva peal muidugi Ivanov mängib liiva peal paremini palju. Aga nüüd ka vaatame. Ikka pigem lihtviga, jah. Lihtviga oli see praegu. Kahju. 4 murde palju olnud selles setis Ivanovil ja ühtegi pole ära kasutanud. Ivanovil meeldib nüüd pikemaid palju vahetusi mängida, aga vene tenisistele vastupidi. Tema tahab kiiresti lahenduse. Lahenduse leida. Võrgu puude oli vist, jah. See korralik tõrje oli ja nüüd siin vedas nüüd vene tenisistil, et see pall kukkus taajoonele. No teeb jah, õnneks teeb selliseid, noh, rumalus ütab. See oli mul selline tõmme nagu Ivanov lõpaks, see oli mul 50. aastatel. Lemmik löök, sellega ma karissin 10 ja 10 vastaseid. Aga mida, sel momenti, kui vastan liikusi, mida sealt võrku. Vastan ma ei näinudki midagi. Lööki mul ei olnud, aga see oli põhiline, millega sa võrku tulin. Nii, 5. murde pall selles setis ja selles keimis 3. Ivanovil. Ja joone peale tõrje. Ja nüüd ta protesteerib, et arvab, et see pall oli audis. Ei, see oli sees. See tundus ikka küll sees, vaatame kordusest. Ai, see nüüd vaatame. Ei, see oli enne. Ma usun, et see oli sees. Tavaliselt mängijal ongi raske vaadata, kui jalgades see pall. Ei, vaadata, et kordab ega. Seda lööki me ei näinud. Ei, minul tundus siit, ma vaatasin, et see pall oli igal juhul vähemalt riivas ära. Õnnestunud tõrje tuli. Teise seti statistikat praegu. Ja nüüd on natuke paranend Türnevil, et nüüd on 50% esimese servi tavamine. Et see on tal natukene parand, aga ikkagi see näite ei ole hea. Ega Ivanovil ka midagi rõõmustada ei ole, aga nad on... Noh, kaks tuplit ja... Jaa, noh, ta teeb palju, päris palju, teeb selles keimis just kus juures. Jaa, sellepärast kaotaski, eks ta kogu läks jäi kohe seal... Aga me näeme, et teises servi võidupunkt, et Ivanov on... No jah, mängitud on ainult 3 keimi muidugi praegu. Ivanovil on 2-0. Jaa, et teiselt servilt ta pole ühtegi punkti veel võitud. Ega see ka millegi, et Türnevil on ka teisest servist on 25%, 3 punkti 12. Ja seda oli ka, madal oli ka esimesed. Aga ma ütlen, see statistika, see 3 game järel, noh ta... Jaa, see on niisugune.
me ju näeme tegelikult, et Ivanovil ainult üks eri game olnud. Kuskil 10 game'i mängid, 80 game'i siis hakkab. See on juba ülevaatlikum, jah. Aga no see oli tõesti ebaõnnestunud servi game ka Ivanovilt. Selle mängu kõige kehvemini mängitud game, kui ta kaotas. Aga sellega nüüd on breakidega seist tasa ja kõrval väljakul ma just enne mainisin, mängib suure slami võitjapaaris mängus. Jaa. 14-15 aastat tagasi Oliver Rokus. Arjutab, on Belgia tiim on tulnud siia kohale. Belgia mängija. Ma mäletan veel, kui ta Moskvas mängis Kremlin Cupi. Lõppkiire, ma võtsin, ta oli maailmaks kiirevaid mängijad. Mina olen lühikest kasvud, aga ta oli minust ka veel 10 sentimeetrit lühemalt. Hästi lühike mängumees. Aga vaatame nüüd mängu, Ivanovi serv. Saa jälle esimest servi kuidagi. Väga pehme. Tal on õlaga probleemid Ivanovil, jah. Ta küünarnukiga ka vist natuke, jah. Aga momentil pole mängus vähemalt õnneks seda... Eilses mängus oli küll kuidagi tunda, üksik mängus, et miskit teda häirib, aga täna on suhteliselt hea häälestus ja on võibolla ennast hea soojenduse teinud, aga nüüd ei jõudnud pallini. 0-15. Ja see teine serv oli täpselt nii, et... No vaevalt sinna võrgu taha. Varvalt võrgu taha teisele, aga noh, kas ta esimese setis ka niimoodi servis, et ta nii palju punkti võitse või vastane? Ei, esimese setis oli ikkagi see protsent oli parem ja Ivanov servis palju korralikumalt. No praegu oli küll see teine serv oli, jah, nagu öeldakse, teine liiga, teise ja kolmanda liiga vahepeal. Loodame kõige paremat, eks ikka juhtub, et terve mäng võib-olla ühtlaselt hästi mängida on ka keeruline. No nüüd hakkavad vaheldumisi kange panema, sõbrad. Vahest on mängus selline periood, kus lihtsalt otsustabki lõpuks see, et kes on võibolla mõne vea rohkem teinud. Noh, juba üle tunda aega mängid ka ikka või peaaegu tunda aega. Eks siin hakkab mingisugused mustad augud hakkavad tekema juba. 15 tasa. Enam ei ole sellist tähelpanu. Mis nüüd oli? Nüüd loeti veakse serv. See on küll kummaline. Vaatame kordusest. No see oli jumala sees ju. See oli sees pool joont isegi. Jaa, jaa. Ja tegelikult oluline punkt ju. Oi, jumal. 15 tasa ja nüüd teine serv, paus. Praegu oli üle kahju. Kui veaks ka veel loetakse, eks ole. Ütleme, me saavad esimese servi uuesti, aga kui seal veaks ka loetakse, siis on su teine serv ainult, eks ole. Jaa, jaa. Ja oligi nii, loetigi peaks. Jaa, õnneks vastan, see paus... See ei oska nii aeglast servi tõrjuda. Jaa, aga praegu... Ei järju ära kuidagi jaeg, et see palli aeglast tuleb. Teda ajab natuke närvise, et osad siin keskendub kaasa elama tulnud tema lihtvea peale kergelt plaksutavad, aga noh, ma ei tea. Ma arvan, et kui oleks mängitud kuski Venemaal, et keegi tõima kaasa elas samamoodi kui plaksutada. Lihtsalt eeldatakse, et kui on vähe rahvas, siis need on tennises... Kõik spetsialistid. Ja spetsialistid, et siis nagu üldiselt seda ei tehta. Selles võttes ma olen mõnes mõttes nõus, et nüüd oli küll out ju. Kuidagi nii vaikne ja nüüd ikkagi kõige luges. Ilmselt luges ikka outi selle. Jah, ilmselt luges. No siin ei saanud seda sisse lugeda. Nii, 40-15. Kuidagi niisugune libedalt ei ole see game läinud, aga vastan on kõvasti aidanud. Kolm kangi ikka pand. Hästi, aga Ivanov isest pole nagu selles keemis midagi nüüd. Midagi müstilist pole näidanud. No oli selge, see pidi ühel hetkel juhtuma. Nüüd otsus võttis kätte ja lõi täiesti jõust. Otsus, et aitab sellest. Serv oli jälle sinna vaeva, aga 1,5 meetrit võrgust siis see puhul väljakus. No jooda siis ikka oma käega ei saa servidest, ta muidu nii mannetult ei serviks seda teist servi. Ja no mängu käigus ka võibolla, et alguses oli veel värske ja võibolla koormust tulnud. Mina arvan, jah, et selles arvestas tema käe vigastan on siis selge, et siin midagi segab, et see mäng ikkagi parem mitte lastult see kolmandasse setti. Ei tabanud palli ka. Mäng tasa. Reketil ei kuidagi teal käest ära tapa palli tabamise momentil, jah, kõige puhtam tabamine. No, vaata, et ilu läheb libedalt juba 40 tasa, eks ole? Jah. Ei saa esimest servi sisse, jah. Nüüd tuleb teine uuesti peale kohe jälle. Nüüd on paus palju. Nüüd tuleb panem mõda joont. Vaata. Jookseb ümber ja panem mõda joont. Eeske poole, jah. No, täpselt. Ikka sinna.
ai, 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 ai. Ja sa annab pihta pallile korralikult ja palun. Kolm punkti järjest, jah. Aga tegelikult see game, ta pole ju ühtegi punkti ju võitnud ise. Et siin on, ongi vastastiku, no vastane ühe selle tõrje lõi ära. Aga... Üks punkt on kahe peale, jaa, mis on, on võidu vinner. Üle on kõik jama ju täielik. On täielik jama, jah. Täielik jama, jah. Nüüd on aeg see esimene serv lõpuks sisse. No, ja nüüd tuli fantast maailmaklassi tõrje, jah? Kas ta nüüd nii tahtis tõrjuda, ise ka veel sa kerjalt naerates, vaatame kohe kordusest. Ai, ta oligi ikkagi täitsa plaanitud löök. Plaanitud löök liigutuse kordus järgi. Ja... No, aga et nii hästi lüüa seest, juhat. Täitsa, Djokovic võibolla lööb vahel niimoodi, aga... Jaa. Ega palju erilisi ei löö, kes niimoodi lööb seda tõrjet ära sinna nurka, nii täpselt, ah? Jaa. Aga no. Eks sellise tasemel ka, need üksikud sähvatus ikka on. 3-1 turni veel ja teises setis. Kahju. Kahju, jää murdis tagasi. Jah, ilusti 2-2 rahulik seis ja, mängi. Ja vastane oli vahepeal nii kergelt frustreerunud ka. Ja mm. Ei kasutanud ära seda momenti. No. See on ka ikka lisa. 0-15. Tundub, et siin setis võib veel jah, need servi murdeid on tulnud, hakkab ridamisi tulema. Aga järgmine vastane siin selle mängu võitja siis kohtud Dmitri Širmontiga Valgevene. See on huvitav mäng oleks. Tegelikult oleks huvitav näha Ivanovi Širmonti mängu. Ma arvan, et seal oleks see on tõenäoliselt selline pikkade punktide mäng. Širmont ka ei ole ühe-kahe löögimees. Ja ütleme, et tal on küll ilus vaadata tema mängu, aga Širmontil jääb ka nagu tempost veidi puudu. See oleks hästi huvitav. Aga muidugi, eks me ruttame sündmustest ette praegu. 15 tasa. Ja servis hästi. 30-15. Väga tugev serv. Kahjutsin seda servi kiiruse mõttes. Ja see juures täpselt veel servib. Kõvasti ja küllaltki täpselt esimest servi. Need vead, mis tal ka selles keemis, kus venelane kaotas, olid ka kõik olid ju joone äärde. Need vead ei olnud suured. Kui Ivanovil on praegu ikkagi esimene serv, on olnud selged vead. Väl arutud siis üks, mis loeti veaks. Nii. No, topelt vea koht. Ja nii tuligi. Sa oled spetsialistiks saanud juba. Sa oled juba tennisekspertiks võib siin nimetada juba. No, siin mängus on ju mitu korda nähtud, et vaatad natuke seda mängu ka, aga eks mingi tunnetuse moment. Eks ta nii ongi. Ja mingi tunnetus tekib. See ei olnud ainult lootus, vaid see oli selline tunne, et siin võib see tulla. Nii 30 tasa, vaatame, servib jälle siin väljakust välja. See serv on tal töötanud päris ilusti sinna. Aga nüüd tahtis keskele serviga. Kuidas on, et kui nüüd ütleme, see välja serv on töödanud, hästi on punktid on, kas on mõtet nagu vahetada? Noh, ma saan, et ta võib-olla üllatus, ma näen teine serv, milline uskumalt. See oli teine rüüd, jah? Ja väga korralik serv, platseeritud ilusti. Ta suhteliselt jah, ikka teist servi ka ikkagi, ütleme, ma ei ütle, et on talt riskib, aga ütleme, suht julgelt servib, seal teks see tõttu neid topelt vigu ka tuleb sisse. No need topeltvead osa olid ka päris pehmelt töödud ja ka topeltvead. Üks lendas muidugi lindist ja teine lendas niisugune seal meeter siit keskelt teise poole väljaku poole. Tundub, et kui ta hakkab liiga niimoodi hoidma, et siis tal tulebki see viga sisse. Kui ta hakkab liiga hoidma teist servi. Mune peale. Siit eestke poolelt on hädas väga palju. Ivanov kuidagi ei jõua palli nii korralikult. Koha pealt muidugi üle Venemaa tennisist korralikult, aga liikumise pealt tulevad. Väga keeruline pall, aga liikumise pealt eksib. Ei saa asendid sisse, sest ta tahab ikka seda palli täie jõuga lüüa. Nii, mäng tasa. Iga. Jälle proovis keskele. No nüüd teine serv tuleb tõenäoliselt väljakult välja. Ei ole. Neljas
need pallid on tegelikult out. Me teame, et need pallid tegelikult Ivanovile ei sobi. Just ei riiks. Sobi, ei sobi. Ja tagakäe poolelt. Ja, ühe käega mängima neid. Pühe käega neid mängima. Ja. See on mul jäänud silma, et, et selle palliga isegi liiva peal, kus tal meeldib mängida, on ka päris hädas on tavaliselt. Ja eks ta, kui seda võrku läheb, ega seal on ta midagi eriti ei tee. Selles mõttes, et kui palju ülegi läheb, siis jah. Nägime, et järgmine löök oli piki joont. Tõenäoliselt oleks Vene tennisistel ära lahendada. Edu Tjurnivil. Jälle oli siuke võibolla moment, kus oleks võinud võrku minna. Ja eksib ots. Ja ongi 4-1. Ja oleks. Seal... See, kaks seal... punkti 30 tasa oli, eks ole? Oli, jah. Ja, no, jälle. Teab ainult kaks keibi veel vasta servist. Võimalust, on võimalik jah, võita. No. Plus oma on veel vaja võita see juures. Aga no, 4-1 on veel mängitav muidugi. Huvitav, et kas nüüd siis... Iga seis on muidugi mängitav. No eile oli näiteks oli ju paaris mäng, oli ju kummaline mäng, see, kui täna mängisid Raisma ja Lootsma, mängisid väga iluse partii. Ja piatsis Snurri vastu vist eilne mäng, õnneks nad siis selle võitsid. Jeli Stratov ja Poljak Koi vastu. No ma ütleksin, võibolla see õhtu lilla oli suhteliselt mäng, et kõik olid siin juba ära tüdinenud. See oli nüüd tennise tsirkus, mitte selles plaanis, et seal oleks väga kihvtilt mängitud, vaid just nimelt, et noh, klounaadiks võis nimetada, et tõesti oli väga naljakas esitus. No, rääksin ka Poljakovil, ütlesin, no mis te eile tegite, et ta ei saa ise ka aru. Aga noh, see ei vähenda muidugi Raisma Lootsma võitu isenesest, et need päevad on nii erinevad. Aga ma kuulsin just vahepeal selle tema partneri kohta, et see on mänginud, mis noorteklassis mängis kolm turniiri ja sai ühe võidu. Nüüd oli, tähendab, neid täiskoste on mänginud kolm, pole veel võitud ühtki mängu. Aga paaris mängus, see saab juba 300 siis. Ja ei oli näha, et Lootsma täna... Mis üks unikumid, eks ole? No ta oli üksik mängus väga lihtne põhjus. Ma vaatsin tema mängu, et see hollandlane liikumine natuke pika kasvu, natuke jäigad jalad. Et ta ei ole üksik mängu tüüp üldse. Ja tõenäoliselt ei tulegi kunagi. Nii. No Ivanovil on vaja wake up. 1-4. See sai tõrja nüüd sisse siin. Eest käega on kuidagi väga, väga palju vigu tuleb sisse. Jälle ei see pall nii madalale seal, et televastik mängida seda palli. Ja no üritas seal ilusti nüüd ära katta ja see tahajoone piirkond. 0-15. No selle see keibi veel ära kaotab, siis saab kiirelt otsustava peale minna juba. Aga mis ma tahtsin öelda, et seal oli 1-5 olid, meie paar oli taga. Raisma ja tulid sealt välja. Tõsi, jah. Ja said selle esim seti kuidagi kätte, teise kaotsid suht kindlalt, aga tai breigis. Eile õhtul sa mõtled, jah? Jah. Kaks päeva on juksed mängud järjest. Ja õpib paaris mängu mängima. Jah. Kellet. Vaatsed, et ei olnud nagu väga pigagi, üllatavad korralikult. Ja nüüd kuidagi tekis ka üksteise mõistmine, jah. Või nii hea tõrje Tjurnevilt. Jah, tal on siuke seis ka praegu 4-1, ta on julge mängida. Ja tuleb ära kannatada Ivanovil. Ma olen, et... Kuidagi nüüd teises setis on ka, et ma ütlen, kuna Vene tennis siis tahab kiiresti kiireid lahendusi, siis ma olen siin ka üks võti võibolla, üritada neid punkte pikaks ajad. No jah, kui see ikka niisugune rabel hakkab kogub rabelemas, rabeleb ennast ise surnuks. Rabeleb üle, jah. Nii, 15 tasa. Ja no selles, mis tegelikult Ivanovil on nii palju murde palle selles setis olnud. Tegelikult see 4-1 on selline. Näeks tegib ka vasta, kas proovida ikka seda siit veel mitte, eks ole, tead see 4-1 peal. Ja nüüd vaatavad kõik, kas nüüd kohtunik luges selle sisse. Aga mängijad ise otsustasid, et see on viga. Mängijad ise otsustasid praegu. Aga õige. Ja. Vastastiku on usaldus, on siis võib nii mängida. Noh, sest tõenäoliselt Ivan Ivise nägi ka, et oli... No. Nüüd õnneks võtub lahendus ära eest. Jah, kõrgevad pallid ta lööb seal teeskega ilusti. Aga nüüd kui see on madal on. Madal ja sealt öelda, et see on raske. Jah. Ja alati ta lööb ta sinna ka selle eeske nurk. See.
kui ta ümber jookseb ja siis huvitab. Enamus löövad siia poole, aga tema tehnika on selline, et selle kõik pea tuleb parem sisse. Tal on mugavam sinna lüüa selle kui eeskelurga poole. Mm-hmm. Nii, 30-15. No näha, et nüüd ikkagi keskendub palju rohkem. Ivanov. Linti. Mõlemad ei lähe võrku, kui siin... Oi. Kus oli palli vahetus, ha? Oskavad sõbrad, eks ole? No. On võimelist ka nii lööma, eks ole, ja mängima, ha? Jõuksid punkte. Ja. Natukene jäi võibolla lühikeseks, Ivanov. No, aga väga, vaata palju, leid üks... Ma arvan, see oli kuskil 26 löögine punkt. 12-13 tööki kumbki lõid. Jaa. Ta võis eksida löögi siia, löögi sinna, eks ole, ja väga korralik tennis. Pärast juhust punkti vaatad, mängivad punkte siin üks viga, teine pall, kolmas löök viga, siis mulle, et nagu erinevad inimest mängiksid väljakul. Jaa, 30 tase. Kuigi jah, ma enne just mainisin, et pikad punktid, jah. Ivanovil tuom tulest, aga ta oli küll, nüüd tundus küll õige seal. Sai, nii, kui esimese servi sisse sai, nii punkt tuleb, 40-30. Taha siia siis serda, ta nii lamedalt teise kasti kudagi. Ei üldse esimest. Ta lööb nii lamedalt kuidagi, lörtsi selle palli peal, ta ei käise. Nüüd oli ja enam-vähem teine oli servis. See liigutus oli, jah. See oli normaalne teine serv juba viimase meetri sisse ja... 4-2 Tjurnevile teises setis. Jah, no huvitav keib. Vahepeal võiks näidata, jah, esimese väljakud sealt on väga huvitavad. Arrastad, jah. Vaada, väga huvitavad liigutused. Tärekord kannike on see, jah. Nagu hea serv oli praegu Tjurnevilt, aga ei saanud seda punkti kätte. Ootas, Ivanov ootas sinna alla, oli näha, et ta... Raske, jah, poleks seda nüüd aimanud. Jah, mul on tunne, et ta lasis keha raskuse parema jala peale vajus sinna kohe ja pall tuli ja ta oli juba paigal jalaga, jalg oli maas ja siis... 0-15. No siin on see võtti. Ei tulnud esimene, jah. See on variant. Ja terjed saab suhtsed juhksed, ikka küladki pikad ja tahab see juhksed palli kogu ära lööma minna veel, ikka viimane ka meeter 20 taga jooneste. Et see on ta, rapsi pärast ise juhkseks surduks. See oli kavalalt tõmatud, lühike, 130 km tunnis, aga äs. Ja kindel äs, kus sul on. Kindel äs. Ivan on liigutanud ka praegu üldse. 15-30. Missugune fantastise võimalustega mängi tennis on, eks ole. Ma tõigas see kohta ja... Ja sai pärast siia... liugus servi kaotad punkti, eks ole. Ja sai ja siia muidugi selles mõttes, ega ta ei oodanud, aga see palli ikkagi kukkus ja täpselt joone. Eelmine game Ivanovil kukkus ka üks niisugune täpselt taha sinna nurka. No, nüüd on jälle kaks murde palli. Tuleks ära kasutada. Vaid see on huvitav game tuleb. No, see. Eelmine kord oli 15-40 venele servilt, siis seal ta võttis kindlalt kus juures suhteliselt. Servis hästi. No nii. Ei tule see esimene. Ja. Vaatame, kui aktiivselt nüüd Ivanov tõrjub. Natukene pausi, nii kiiresti tahtis, ta tabas valesti. Tahtis kohe punkti, noh, muidugi see teine serv oli mängitavam, aga ikkagi üllatavalt korralik teine serv. Ei saa öelda, et nüüd...
juba Federeri stiilis, 23 break palli ja kolm võidada Djokovitsi vastu. Ja. Teiste vastu ei ole seda, aga Djokovitsi on. Psühholoogiline ka lisaks. Jaa, on. Kuus murde palli on olnud selles setis Ivanovi. No, ja pole ühtegi kätte saanud. See hakkab lõpuks peas sul toksima kogu aeg, hakkad mõtlema, et mis jama see on. Ja ikka metoodiliselt sinna välja, see serv on tal käppas küll. Jaa, väga ilusti servib sinna. Ja olid võimalused ja enam ei ole. Okei, ei ole läbi veel. Aga raske on jälle. Jah, kus ühest kahest palist sõltub jälle palju, eks ole. Veel üks geniaalne serv ja. Ja 5-2 Jurne püüb teises setis. Jah, ja kui hea oleks mängida, teed preegi tagasi, sit on sul käes, vastan 4-1, tuleb 4-3, 4-4, on ju nii hea mängida siis ju. On ju. Ja läks see võimalus käest ära. No, oli see tõrje vigu, see 15-40 tõrje viga sees käega. Siis tuli hea serv, see oli teine raske. Serv oli mängitav, jah. Ja. See ongi see küsimus, et iseenesest on rünnatav serv. Võib nagu just kui rünnata. Aga ründa siis niimoodi, et sa ikka välja ei ööst seda palju. Varuga. Et see pea selle esimese löögiga võib kohe selle punkti kätse, vasta see surve alle saama. Ega ta ei tahtki nagu ära lüüa. Natuke teba täpselt tavas ka seda palli. Kuidagi ei teid seda väikest brausimomenti, et panna see pall kindlalt sinna ja sama tugevused. Aga kuskis see palli ei maanduta reketi keskkohta ja siis tulebki sealt niisugune meetri poolteist kuskil pall läheb viltu. Nii, vaatame teise seti statistikat. No esimese serv mõlemil tabavusprotsent on 50 lähedal madal. Aga näeme, et esimese servi võidupunkte on Ivanovil ainult 44%. Ja teise servilt ainult 33% vastasel umbes sama. Nii et ütleme, natukene on. Vene tenisisti näitajad on... Näed, 7 breakpointi on koguni olnud. Jaa. Nüüd ühe on realiseerinud. Ja vastan on 2-2 võtnud. Nii et nii normaalsel kujul, kui oleks need breakpointi ära kasutanud, peaks olema... No vähemalt... Vastupidine 4-3 Ivanovile. Jah, isegi jah, aga ja. No vähemalt võrdsete breakidega, eks ole. Kummalgi kaks breaki vähemalt. Võtta kaks keimi Vene tenisist maha, kaks pane juurde Ivanovile. Ei ole. Väga pikaks lähevad need servid. Nüüd oli õnne ka natukene. Ja. See oleks muidugi Ivanov liikus sinna nurka, vaatame kohe kordusest, aga tegelikult see plats oli suht, see nurk oli suht tühi. Jaa, surve all oleks ta igal juhul olnud. 30-0. Väga madal protsent, ma ei tea, kus see isegi see 50. On tal teises setis tulnud, eks? Ei, ta on tunda ikka, käsi ei ole korrastu, see liigud seda. Hoiab ka seda, noh. See suhteliselt enam vähem teise servi. Ja nüüd tuli nüüd läks liikumised. Ja läks ka võrku. Ja tegelikult ta teises setis, no praktiselt ongi käinud võrgus võibolla 3 korda. Kui sedagi? Minu mõelest ei ole seal niigi palju käid. Kaks korda on igat. Seti alguses. Jah, aga nüüd läks mööda. Sai ka karistada. Üks oli see madal eeskäsi, millega aegliseks ei leidest seisis ainult. Eks tal ongi see, et ta võibolla teab, et noh, Jurnev, ütleme, kui on saab healt positsioonilt, lööb hästi neid passeele. Võrgu põhja. 40-0 õnneks on praegu. No see andis ära selle juba. Selle andis ära viimase punkti. Seke rabeled, parem hoia oma servi jaoks. Ja saad selle ühe punkti, see ei anna midagi.
No vaatame, ehk tuleb sama huvitav teem kui eelmine see turnivi servi game. No kaks eelmist turnivi servi game. Tuleneb, kas see, palju see serv sisse tuleb esimene. Jälle sinna ja... Läheb vist out ja ei lähe. Kaks korda on sinna joone peale saanud. Geniaalselt lasi selle ilust. Võitles praegu Ivanov küll, aga oli ja nii surve all. Jaa, tegi kõike, mis aga see... Praegu otsustavalt lõi neid lööki kõike ja siis see stopp oli ka ju nii, et surmav stopp. 15-0. No jah, eks Ivanov peabki võitlema, sest kui tahab veel seda setti päästa, siis on viimane võimalus vastase serv murda. Ei ole puhas kõla, eks ole? Ei ole puhas kõla tal see tabamisel. See on teine serv nüüd. Tässä maailma tasemel praegu. Keel läks ka katki praegu Ivanovi. Keel läks katki. No aga serv oli hea. Serv oli ka hea. Viimase 10 sentimetri sisse, tead. Pool keha peale ka keeras veel, tead. On väga raske mängida. 30-0. Kõik mängud otsustavad setis, jah? Ei, esimene mäng oli ka, millal mängisid, 2,5 tundi, vist 2 setti, et jah. Ei, selles mõttes ei ole Ivanovil, ei. Ivanovil on, aah, sa mõtled oma vahest. Ma mängin tänased mänge. Jah, tänased mängud on küll kõik läinud nii, jah. Et oli pikk mäng, see esimene küll 2 setti, aga väga kaua mängisid, jah. Ma räägin, ta on nüüd saanud ette ja eduseisust mängib, vaatame huvi pärast, kuidas see kolmas seti alguses läheb, et üks asja on nagu eduseisust mängida. Kaasti lasi tegelikult, lindist praegu üppas tagas. Jaa. Aga tundliku käeg võttis peale, töötas läbi selle ilusti. Ja üldiselt see on nagu selles mõttes uudne, et esimeses setis selliseid noh, et vaheldumisi pehmeid lööke ei kasutanud türne. No praegu 40 eks ole ja sa tumale enda läks, aga vaevata niisugust lööki läheb lööma, kui mäng tasa on, eks ole. No Raisma lööb küll sellelt seisult. Jaa, no Raismal on see kollektsioonist, nagu öeldaks, põhilöök see stopp tal. Ja kehas see tuli see servi. Aga pikalt, serv on ikka pikk väga. Ja sügav servi. Ja 6-3 teise seti võidab Türnev. Nii et me saame näha otsustavad setti. Kohtumisest Vladimir Ivanov, Jevgeni Türnev. Kas võtab nüüd suur... Ei, ma vaatasin, tundus, et... Ja võtabki vist pausi väikse. Läheb nii-öelda tuoletti pausi võtab Ivanov. Noh, see on ka taktikaliselt õige, ma arvan praegu. Ma vaatan, jah, teist setis 7-asse ikka vajutanud, Jürgen. 3 topeltveures, aga ikkagi see... No 7-asse, jah. 7-asse, jah. Ekka oskas ühe keemi kaotada. Ja noh, me vaatame Ivanovil esimese servi protsent 45. Ja esimese servilt võitis ka ainult 50%. Esiteks saab vähe sisse esimese servi ja seda võidab ka vähe punkt. Teiselt servilt võidab sama palju punkti vana. Mis on, noh, mõnes mõttes üllatav, eks on ju, et kuna tema... Noh, hästi ju 50% punktest teist servist on väga normaalne. Vastane ei... Aga esimesest näiteks ainult pooled. Sama, sama. Jah, sama palju. Mingit vahet nagu uskumatu. See on uskumatu. Uskumatu, kui vaatad nii mõne. Ja 7 murdepallist ainult 1 kasutanud. Vastane 2-2. Jah, vastane ikka 37 punkti, tema 30. Ei noh, kõik näitab seda, et ja vahepeal ju... Võitnud 9 punkti järjest. Ja vaata, missugune auk oli vahepeal ikka. 9 punkti järjest võitist. Millal see oli siis? See oli siis vahepeal siis. Kui ta seal murdis, kui see 4-1 tuli. Aa, siis võibolla, jah, oli. Tähendab, ta oli 2-1. 2-1 pealt oli 4-1. Ja siis veel, siis oli vist veel võitis punkti, et võis veel 5-1 tulla, eks ole. Seal oli ka veel, nii et see 9 punkti järjest, jah. Need olid nulliga keemid kõik, jah. Piti tulema veel mäletad, et 2-2 vist ta tuli ka 3-1, jah. Siis hakkas minema, 4 punkti läks sealt 15-40 pealt, eks ole. Ja siis läks järgmine keeme veel ükki, eks et nii oligi 9 punkti. Nii ei pane tähelegi, et niisugune 9 punkti järjest on ikka üks jagu.
No, tuleb tagasi juba Ivanov. Vahetab särgi ka ära. Ei noh, sisest huvitav mäng. Jaa. Täna on üldse kõik mängud, noh, jah, võibolla ütleme see kvaliteedi, noh, me näeme, et Ivanov tõenud see viga, kerge vigastus seda ka segab ja mängi kindlasti oma sellist parimat tennist. Esimest setis võibolla isegi võib tervikuna võis nagu rahule jääda. Aga eks vastane on ka natuke ennast, vastane on kosunud veidi. Aga just põnevust on siin küllaga olnud. Et... Ja see näitab, et ei olegi lihtne neid noori poisse võita. No see kui, et sa küll siin maailma 400 peale. 310 olnud siin. Olnud, ja see ka mõtlen momenti isegi võtad, et momenti järgi 400. Ja, aga teedel ära sõrme suu pista. Ei. Niisugust mängu ma ütlen, peaks nagu ikka oma kogemuste pealt ikka leidma tee, kuidas võita. Täpselt. Aga esialgu jah, praegu teed, kõik on noa tera peal. No vastane servis just esimesse kasti, kui olid need tasaseisud, siis siin lõpus siis vastane ju servis esimesse kasti müstiliselt hästi. Jaa. Tegi, mäletad seda äsja, mis ta tegi selle pehme äsja? Jaa, pärast pani veel keemi lõpus veel samasse kohta. Jaa. No seitse äsja. Jaa, seitse äsja tuleb nii välja. Teise servi asjad vist üks või kaks. Kiire katte, aga ta ei ole ka nüüd maailma kõige kiirem kattes. Ja tõrje praegu Türnerilt. Out. Nüüd oli küll out. Vedas. Praegu vedas. Praegu vedas. Ja see oli ilusti välja mängitud punkt. Vaata jaa. Nüüd kordusest. Ja, ja ei, õige tugevusega lõi ja pani ilusti. Aga ei läinud. No see on nii, aga lööd. Selle joone juurde läheb vahest sisse vahest välja. See ongi see vahe. Maailma tipp. Tipud löövad, ütleme, enamjalt selle sisse. Oi, nüüd on ikka kuidagi see mäng on rabe ikka. Ei ole sellist, ma ei tea, särtsu ei ole, jah. Aga võite sulle, vaatsin siin selle Pariisist. Pariisist ka täpselt samusugused vigu tehti. Pariisi plats on ka väga kiire, suhteliselt kiire. Ma mäletan, kui Lodra seal finaali jõutis, eks ole, ma veel kommenteerisin seda TV3. See on tagasi, kui sa võtled. Jaa, seast on juba ikka üks aastat tagasi. See on, ma võin täpselt 3-4 aastat. 2010. Ma mäletan oli, jaa, sa mõtled, see on 5 aastat tagasi peaaegu. See kui ta võrku läks igal palju. 5 aastat tagasi, jah. Ja ainult seal väljakul Lodra võis niisugust tennist mängideks. No õnneks teeb see Jurdev selliseid lollusi, vaatan kordusest. Ja täpselt samuti teevad vigu. Oli joon, aga pani ikka... Jaa... Löövad jäsku plaks, jäsku poolde võrku. Siis. Aga no, vaat, seal on see, et enamust väga paljudel on... Oma serv on nii hea, üldiselt tiptasemel servitakse hästi. Ja sa võid isegi võibolla mõne punkt ära, siis heastad selle servi. Jaa, seda ka muidugi. Ja Ivanovil, kui tal esimese serv täna jookse, siis ta satub surve alla. No super, nüüd tuli vähemalt välja. Nüüd aastas küll selle võimalikult enda ees selle krossi ja reket tuli juba nii, et jaa. Oli välja poolt palli see ka see oli nii mõeldud, see on praegu näha kordus väga hästi. Jaa. Mina arvangi, et ta peakski võibolla proovima, noh, mida ta ka võibolla paar korda üritas, aga valel hetkel seal tõrje puhul, et mängida natuke välja külje peale välja. Proovida no, seda momenti, jah. Sest näiteks kui sama, vaatame selle punkti ära enne, game palli Ivanovil. Nüüd tuli korralik serv, kohe punkt. 1-0. Jah, kui... niisugused punkt on vaja oma servist kaks tükki saada. Et sa servid, kui see ässa ei löö, vähemalt, et pall tagasi väljakul ei tule. No, sama nüüd mängu, siin oli hollandlasi, mitu tükki oli sama Lootsma, kes mängis ka paari. Just vaatsin, Eesti mängijad ju mängis nende vastu. Mm-hmm. Ka Markus Kerner mängis, mulle tuli nüüd see nimi meelde, et kohe käigu pealt hollandlane, kes kaotas Sürmontile teises ringis.
siis see oli sama lugu, et sellised pikakasvulised mitte väga osavad, noh ütleme mitte plastilise liikumisega. Ja sa taod talle kogu aeg sinna taha joonele, kus ta seisab, saab oma sirgetel jalgadel, saab lüüa. Ja nii kui paar pallivahetust, kus lööd niisuguse kerge krossi väljakult välja, kus ta peab liikuma nii kõrvale kui ka pallile vastu, ta ei saa põlvest ei lase alle ja nad eksib. Ma ei ütle, et siin nüüd vastane muidugi siin liigub ka mitte kõige halvemini, aga sa pead seda ka kompama, kui selline näha, et kui selline mängujoonist noh, toob edu, siis peab seda proovima ellu viia. Tartu turniiril näiteks Mattias Siimar muudiks jõudis ju seal ju kaheks hulka, mäletad, kui ma sulle teavitasin, et ta võitis Vassilenkot. Ja oli ka päris hea võit. Tundus nagu uskun, jaa, nüüd jälle servise. Täitsa uskumatu, et ka väga hästi mängivad Vassilenkot, see on distabiile mängumas. Aa, ikkagi hästi, jah. Ja see oli hea võit. Ja seal selles mängus näiteks, noh, Vassilenko võibolla ei näinud enda kohta kõige paremat. Praegu tundub, et tal on veidi niisugune alavorm. Aga Siimar mängis just kompaktselt, just et see kogu mäng oli ja muidu ei võida niisugust meest. No see kukub ikka vist auti ja... Tuul puhus auti ja... Ei no kaks, jah. Kaks korda on servinud praegu hästi. 30-0. Ja kui niimoodi nagu mängupildilt vaadata praegu, ütleme kui panuseid panna... Ma ütleksin, noh, Noovil ütleme see kogemuse moment on. Aga veenvam on Vene tennisisti mäng. Ja siis teeb sellise. Ja no 30-0 oli ka muidugi. Jah, see on niisugune pall, mis kisub ikkagi vajutama. Ja üldiselt ta ikka üritab... Ta tabas nii valesti palli, et ajastas valesti. Ta üritab ikkagi vajutada, see on... Siin enne ka inimest, kes on tema mängu vaadanud, ütles, et noh, vaadake nüüd Ivanovi vastast, et kindlasti hakkab tempo, ajab tempo väga kõrgeks. Eks ta nii enam vähem on olnud ka. No, tore oleks ikkagi, kui ka üksik mängus Eesti tennisisti jõuaks poolfinaali. Ma nii tahaks näha seda tema mängu Shirmontiga, et ma usun, seal tuleksid niisugused maratonpunktid. Käsi ka veel vastu peaks. See on Oogu sattunud, Oogu on sattunud. Nii kui pall põrkab, nii kohe lööb tõusult tööpäeva, kiiresti vastab. Nii kui oravratas laseb siit taga ülringi. Kätte saab, aga midagi teha. Ühe korra, teise korra, kolmas korra. Esimeses seti see sellist, no ma nägin, ütleme, statistika oli ka kehvem Vene tennisistil. Just servi poolelt, tal see esimese järg niimoodi ei jooksnud. Aga sellist, noh, kui tunnet vähemalt ei olnud, et oli tunne, et Ivanov justkui ongi. Eks ta tõenäoliselt oma hea mängu esituse juures ongi. Kui veidikene ikkagi parem kui Türnev, aga no ma olen raske. Ja kogu aeg sinna esimese kasti välja serv. 1-1. Jah, üle poolte pallidest servib sinna. Nii esimest kui teist servi. No see toob edu, siis on loogiline. On ju just tennises niimoodi. See taktika, mis sul toob edu, kui need löögid, siis sa pead seda jätkama. Nii kaua kui see sul ikka edu toob, ei ole mõtet muuta. Ma olen enda kogemuses küll mitte nii kõrgel tasemel mängudes, kus inimesed muudavad taktika, võidavad seti 6-1 paaris mängus. Paar eredat näidet, kus kuuled, kuidas vastased arutavad, üks mees ütleb teisele partnerile. Kuule, muudaks õige taktikat. Ja siis millega see tavaliselt on lõppenud? See on lõppenud sellega, et need, kes võidavad võitnud esimest seti kindlalt, on pärast mängu kaotanud. Aga veel olema, enamik juhtud on teadmis. Mängitakse. Tie break set, väga tasavägine. Siis sõbrad ütlevad, kuule, me nii me ei võida. No võrdne mäng, ka sama asi. Ja muudavad taktikat, järgmine seis on 0-6 või 1-6, parimal juhul muudavad taktikat. Näed, me kaotseme nii, me peame nüüd teistmoodi mängima, siis on läbi. See on sagedame juhtub just. Pärast seda siis sellist taktika muust võidad ära ja lähed siis vastas ja ütled, kuule, aitäh. Tänad nagu vastutud, et väga targalt mängitud. No vaatame mängu, 15-0 Ivanov. Ja seda joonis ta kasutab. Oi. Kas luges sisse? Out. Ma juba ehmatsin ära, et kohtunik loeb selle sisse. Ei, on out. Siit oli näha, aga ma lihtsalt kohtuniku... Jaa, ei, suur out. No selles mõttes suur, et kindel. Kindel out ikkagi. Aga ei kuule. Me ei kuule lihtsalt, mida kohtunik ütleb, nii vaikselt hõigatakse, et... Aga mis nüüd Ivanov? Pall on näinud. Kõrval väljakul läks pall ja vist need võtsid nende palli mängu. See on tegelikult ka puki kohtuniku ülesane tegelikult vahel anda. Ma mõtlen, nüüd vist leiti või. Kõrval väljaku puki kohtunik ju nägi, et
Võõras pall. Ah, on olemas, on olemas. Puki taga oli see. 1-1-1-1 ja punktid ka 1-1. Kõik ja. Võrdselt. Kõik võrdselt praegu, jah. Kokku võidetud punkte me ei tea. Jaa, aga peale. Ma räägin selle järgi vaata, et no, no nii võrdsed, et 6-3-3-6-1-1-15-15. No nüüd oli korralik serv. Nii palju on see mäng, et ta võrku, tal ei teki võimalust taga tulla. Ei ole, ei saa, kus sa selle pealt tuled. Ei, ma lihtsalt ütlen üldse, kui me vaatame, eks on ju? Aga nii nad võivad mängida väga palju. Sa treenivad ka niimoodi. Üks poolteist sammu siia, poolteist sammu sinna. Ja viga võib tulla siis, kui üks tahab natukene... No, ja viga ei tulegi põhivõtse, eks ole. Aga kui hakkab natuke liigi forseerima. Aga niimoodi nad treenivadki, sellepärast nad võivad seda hästi. Aga treeniks nad niimoodi, eks ole, nagu ütlesid, kas just äärest äärda, aga ütleme veel üks meeter laiemaks laiemaks. See on hoopis teine mäng. Hoopis teine. Maarik nagu jontega tead. Jah, ei, no, see on liiga palju. Siis jäädki jooksma. Nii, õnneks kukkus see serv sisse. Ja jälle. Hakkab sinna, sead sinna panema, nagu kröönima. Täitsa, no nii viltu kui veel saab olla, eks ole. Nad treedest teisele ei löö niimoodi. Mis nüüd vastane läheb sellepärast, midagi ütlema? Ütled, et andeks. Et, vastasel on ka. Näitas praegu randme peale. Tahab vist meditsiinist pausi. Nii et mõlemil on siis on käega probleeme. Muideks Filip Horanski, kes mulle meeldis väga tema mäng Tartus. Jaa. Siis tegelikult Tartus ta kaotas poolfinaalis, aga seal oli ka objektiivne põhjus. Tal oli randme vigastus. Ja no nüüd oligi, vene mängil oli nii valus vist, et ta lõigi selle tõrje nii-öelda kinni silmile jauti ja Ivanov juhib 2-1, nüüd tuleb paari minutine paus. Et oli ka randme vigastus ja antud turniiril teisena kaasetatud oli noorte kunagine, noorte kolmas, Slovak ja juuniorte kolmas. Ja tema andis ära mängu sakslasele, kaotus siis 1-4, et noh, vaevas teda. Aga Raisma mängis ju temaga 3 seti Tartus. Oli päris huvitav mäng oli. Aga siis otsustas hetkis, kui sai käima nii-öelda oma mängu, oli päris hea oli vaadata. No nüüd tuleb kolmas turniil veel Pärnus, no, ma usun, et ikkagi Ivanov sõltumata sellest osaleb seal. See on tegelikult väga hea, et siin Eestis, no, see on reegel ka tegelikult, 10 000 dollari Ovinofondiga turniire peab korraldama 3 tükki. Et see on nüüd teist aastat selline no, ITF-i poolt. Kehtestatud reegel. Mõnes mõttes loogiline ka, kuna see on suhteliselt kulukas käie nendel turniiridel, on hea kui ühes regioonis saad mängida. Nüüd on Pärnu turniir veel siis? Jaa, tuleb veel. Jah. Jaa, kõik jaa, on Puff Openi nime peal ja nime all ja mis on tore on, et no, aastat on väga kanname üle ka neid mänge, vähemalt eestlaste mänge 90% ulatuses me näeme Delfi TV-st, et ega siis inimestel tööpäevadel ei ole võimalik sõita. Ka siin teres tegelikult on suhteliselt tühi olnud tribüün päevasel ajal. Ja arst tuli ja ma seda just mainisin enne, et hea ranne võtab mingi valu vaigisti. No, eks me oleme, kas sinul on kunagi karjääris ka randmega probleeme? Ei ole olnud, jah. Mul on olnud ja siis on niimoodi, et sa ei saagi teatud lööki. No, oleneb ka kus kohasta, muidugi randmes võib ka mitmes kohas, kas seal allpool randmel või üleval pool veidi. Ja väga ebamugav on mängid. No siin oli, nüüd on vähemaks jäänud, aga kui vaatad turniire, ATP turniire, siis vahepeal just oli, kas sel aastal oli väga palju, ka suure slämmi turniiridel, siin oli katkestatud mäng esimeses ringites. Ei, seda on, ei, jah. Eriti palju nüüd. Koormused on nii suureks läinud, tempo on nii kiire. Ja kõik tahavad jälle sinna, eriti see võitlus käis naiste selle 8 koha pärast. Ja. See oli niimoodi, et kõik mängisid ja vaatasid jälle, mängivad jälle. Selles mõttes intriig oli kõva muidugi see aasta, jah, see on naiste vastas. Tulevad ikka, et jäsk õnnestub ikka mängida. Paneb talle kõva sideme peale sinna. Ja tegelikult on niimoodi, et jah, et praegusel kõike niisugune valu on siis ega see, tegelikult randmega on sagel öeldakse, on vaja jah, see üks puhkust
mingi aeg, et siis, siis üldiselt üldjuhul ikkagi taastub. Aga kas oli, Björn Borgil oli vist minust, oligi randmega või? Ei mäleta, et tal... Borgil oli käega, oli olid, probleem, jah, miks ta siis ikkagi suhteliselt ju noorelt ju tegelikult lõpetas karjääri. Ma arvan, et ta sellepärast ei lõpeta, ta lihtsalt ikka seda pärast, kui ta Wimblisele ikka 81 kaotas ikka, siis... Aga no nii räägivad, et ikka, ta ikkagi oli käega. Aad võis olla ka muidu, ma ei austa. Aga mis ta raamatus kirjutab? No raamatut pole lugenud, peab läbi lugema. Ja siis ta üritas veel päris vanakesena veel tagasi tulla. Jaa, üks ta proovis nagu, see oli. Muidugi peab veel arvestama, et omal ajal mängiti ju puureketiga ka. Ma soovitan praegu mõnel tennisistil. Siis saaks aru. Proovida, võtke puureket kätte ja mängige üks paar setti, siis pärast tulge rääkige, mis tunne on. Lihtne ei ole. Tegelikult Eestis korraldatakse aegal siis seltskondlik üritus, kus puureketi turniire. Ka sinul oli pühendatud üks turniir kunagi Kadriorus aastaid tagasi. Aga ma ikka 2009 vist... Tõsi, jah, võibolla oli. Aga paku, mille puhul see oli siis? Wimbledoni. Jah, sinu noorte turniiri võidu puhul oli. Ja puureketi turniir oli. Nii, algab järjekordne game, servib Türnev ja 2-1 on Ivanov ees. Et noh, hea, et ta on ees, et aga see kergelt ei ole tulnud see edu. Mina arvan, et see paus praegu, need pausid on pigem Ivanovile kasuks. Ta ise saab natuke taastuda. Ja teisele ikka praegu kinniseadud käega nagu harjumata veidi. Lihtsalt teatud mõned minutis. Ja see valu kohe ära kaiva. Nii usugus servi. Saab kätte. Oi. Ja. Aga ma arvan, et mis tegi Ivanov hästi, et ta kohe liikus keskele. Jaa, muidugi. Kohe liikus, ei jäänud sinna seisma. Jaa. Sellega ta sunnis keksima. No Ivanov tunneb seda momenti, kogemus. Jälle hea servi. Nüüd mine. Läks õigele poole, aga nagu poolikuteks. Sa lähed sinna, siis katsu see ikka see pool kinni hoideks ole. Mitte nii, et sa astud sinna, et palli ei olnud kaugel ju tegelikult. Aga noh, piisavalt tugevalt muidugi löödud. No aga ta astud, see läks sinna. Ta ei läinud nagu lõpuni, proovi siiski reket alla saada. 15.30. No nüüd on suur šants, teine serv. Suur šants, jah. Nägid. Ja teise kasti. Hakkaski närv mängima. Kuhu ta teeb toppeltvigu? Reeglina teise kasti. Jah. Eka suhteliselt mannetu serv oli see ka, et see kune. Üldiselt, mis ma olen tähele pand kommenteerimisel. No praegu me küll ei kiit. No üldiselt me vastase servi oleme ju tegelikult ju kiitnud. Jälle sinna esimese kasti välja. Ja et kui hakkad kiitma, siis tavasti juhtub just vastupidi. 30-40. Jah, tahtsal on meetlid, kasutab seda jälle ära. Ta ei tee seda kogu aeg, aga teeb väga sageli just siis, kui see on kuskil breakpallid või midagi, siis paneb selle. Teine harjub sellega ära. Teine breakpall. Need Hiina Pixi mängijad, ainult õiged serid võetakse ainult seisul seal kuskil 9 peal. 9 peal. Ei, kahju. Kahju, oli võimalus. Jah, praegu. See oli kergelt antud punkt ikkagi. Huvitavamad punktid. Nii. Mäng tasa ja vaatame, servib jälle välja. Ikka sinna metoodiliselt. Ja, aga nüüd üritas rohkem pigem sinna tahajoone juurde. Muidu on pigem ainult välja servinud, aga nüüd. Ivanov juba reketit loobib, siis on tõsine Edu Türnevil. Nagu oli tal positsiooline mingi see siia, sinna see vasta juba jooksma, siis tuli viga. Ja. Selline jõuline tüüp suhteliselt Türnev, 18-aastane, siin väga lihastas.
out. Aga mis ma tahan öelda, kui on randme vigastus, siis just eelkõige see segab eest käe löömist. Reeglina. Aga vaatsin just eelmine palli vahetus, kus Ivanov heksis, siis ta põmmutas kogu aeg tagaga alla. Lõpus siis oli see. Sa mõtled, et jasku hakkad taga mängima joont tagakäega, jah? Vaatame. Eks nad targutada on muidugi palju lihtsam kui... Ei, muidugi. Näed, väga hea. Hea tõrja. Sai veel vastu tulla natuke see tõrja astuda ja samm vastu. Aga nüüd oli muidugi see, natuke aitas ka Ivanov, et serv jäi lühikeseks. Märtsel ühe palli kui muidugi. Jah. Kolmas murdepall siin keemis. No tuleb nüüd lõpuks murde. Esimest setis seitsmest murdepallist Ivanov ainult ühe võttis. Nüüd on võimalus. Rütmi vahetus. Ja see oli nii mõeldud, eks ta siin kombineeris Ivanov, nii vaatame kohe seda kordusest. Väike selge out. Ta hoiab ka käest kinni korraks võidus. See frustreerib, see ei saa neid breakpointe kasutada. Jah, eks see ongi. Praegu tekib see moment, et ei saagi. Selles keemis on nüüd kolm olnud, see tähendab, et nüüd on olnud kümnest breakpallist. On Ivanov ainult ühe ära kasutanud, kümnest 1-10%. Ja nüüd serviski, sest lõpuks on ikkagi võtab selle servi Türnev taskust, tagataskust edu sees. Iga. Sealt on muidugi, krossi on lihtsalt. Ja sama seis nagu teiskisetis, eks ole? Ja täpselt sama. Oli 2-1, eks ole, no seal oleks 2-2, saanud 2-2, treigi tagas, eks ole, no nüüd jälle 5-40 ja poist tuli jälle välja. Head närvid poisid, midagi ei öelda. Servid. Pikaks läks see serv kahjuks. Ja kukkus sisse. Praegu oli õnne Ivanovil. Võrgu tripsust kukkus joone peale. See oli umbes sama kui Kvitova mängis Kanepi vastu, kui see match palju oli Kanepi. Teine serv kukkus sinna võrgu tripsust. Ja võibolla isegi see oli praegu hea, et see pall tuli siin. Uuesti esimest servi proovid Ivanov. Sellepärastki peaks Ivanov võitma, mitte ainult, et tema poolt olema, et kõik ei siin Eestis Tallinnas toimuval turniiril peab. Kui võimalus on eestlane jõudma. Midagi uut. Ivanovi pealt tuppel. Mis teine tuppel üldse teres mängus või? Jaa, mitte rohkem. Pärast vahepeal näidatakse, mille statistikat siis me saame seda vaadata. Praegu lööb tõenäoliselt kolmandaseti statistika ette, kui... 15 ja Ivanov võtab nii pikka pausi kui võimalik. Aga Ivanov ära, puhtalt punkti pole ju võitnud juba pikka aeg. Ei ole. Jäi see pall küll natuke viskas selle sinna nii kergelt liiga selja taha võibolla, aga õnneks sai punkti kätte 15 tasa.
Praegu on õhtune aeg, aga ikkagi tribüünid ikka väga tühjad. No võibolla siis kõik vaatavad Delfi TV-d. Aa, võib ka olla muidugi. Kes teavad, vaatavad sealt. Ja... Väga korralik Eesti siin. Ja praegu pigem, ma arvan, see võrgutrips oli kahjuks. See oli väga hea madal, nüüd tuli aega. Jah. Tuli aega mängida. Jah, poisi. Selle lõi ka muidugi poiss seda taha. Poolfinaali jõuab ikka väga korralik tagajärg. Jah. Temal. Nii. No loodame siiski, et Ivanov võidab selle mängu lõpuks. Aga 15.30. Lihtne ta ei ole. Aga ravi on mõjunud, jah, ja vaatan, et Vene sisti see praegu nagu ei tundu, et oleks randmega mingit häda. 15.40, nüüd kaks murdepalli Tjurnevel. Kui Tjurnevel on varuks alati võtta selle sellise seisu pealt hea serv. Ivanovil täna serv ei jookse. No, pane veel üks esimene. Tipptasemel väga arvad mängivad Wilsoni tossuga, vaata, Vene tennisist mängib Wilsoni tossuga. Sisse see palja. Tule ja löö see ehust drive volle ära ja rahu majas. Vastan on väljakult ära teesti. Enam kuidagi lööd sinna teise pole platsi, nii peaks suutma. Lased põrgata vastane jookseb väljakul keskel tagasi ja siis paned selle siit välja ka veel takkud. 3-2. Tulevad uued pallid ka. 3-2 Jurnevile ja lõpuks ja nüüd üks murre on toimunud. Jaa, no veel on juba päris raske seistud. On juba... Nii, kolmanda seti statistika. Esimese servi protsent on vähem paremaks läinud Ivanovil. 71, vastasel ikka endiselt suhtset selline madal 59. Ja teiselt servilt võidab vastane 71% ja Ivanov 40. Jaa, nii ta on. Nüüd lõi äsa, 15-0. Ütleme nii, et tundub, et vastane peab ka nagu aitama, kui siit veel Ivanov taab selle võidu noppida, peab vastane ka abistama. Jah, jah, praegu on teine päris hoos, ei ole midagi öelda. Jah, kolm korda oma servi hoid ikka veel. Nüüd riskis, tegi tupli. Julgelt mängib suhteliselt, jah? Väga julgelt. No muidugi 15-0 võib ka niimoodi, muidugi. Üld 15 valvat, et niimoodi. Ega see viga oli ju sellisel väga palju puudu jäänud. Jaa, ta oli jah, kuskil. Kus juures ta on selles mängus teiselt servilt töönud äsja. Jaa. Vahel näkab niimoodi või tähendab, kasutab seda. No, mis on nüüd teine serv tuleb? See on huvitav nüüd. Suuesti riskib. Ei, kind ära jääle. Sees. Out. No vastasel tundus, et Ivanovi palju oli audis, aga ma arvan küll, see oli õige pall, vaatame kordusest. Ei oli õige muidugi. See oli õige pall. Ei ole kahtu. Jaa, see oli puhas, puhtalt õige pall. Ei, me nägime, ei, see viimane oli kindlalt auta, aga ma mõtlen Ivanovi löök. Ivanovi löök. Jaa, Ivanovi löök oli sees. Ja näed, selle riskis 15-0 peal teise servi, nüüd on 15-30. Ai. Selle kiirelt lei pärast põrget koheks ole. Liikus vastu ilusti pallile. Tundib, jah.
tegelikult see Ivanov väga raske servi suutis mängu panna. Kas ta natuke veel oodanud, oleks Ivanov paremini sinna, oleks saanud seda parem mängida. Täie kiiruse pealt pidi minema kohe. Ei saanud no, siin sellises tasemel sa lihtsalt ju seda palli ei pea üle, sa üritad ikka lüüa teda ebamugavalt. Ja. No nüüd ehkki ikka forseerib üle selle serviga. Tuligi tupla. Tahtsin juba öelda, et siin on... No ma arvestan sellega, et sa... Ma tegi... kevalt tundsin, et sa ütled nüüd. Ja ma väikse pausi ja tuligi. Nii sul on... saad veel plusspunktid. Sul sansid tennisekspertiks saada on, on järjest suurenevad iga korraga. Suurenevad iga aastaga. Aga ära nüüd ainult eksi. Ja. See ma vaatasin jah, et saad vist tahad öelda tõesti. Iga. Ei tule servi, eks ole? Ja kohe on variant. Ja. Kohe on üks variant. Tuli vahepeal küll, aga... Ai, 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 no... Kas oli mõtet sinna pole üle vedada praegu? Ja, aga ta ei saa punkti kätte ise. Ja, aga ei saa, ei saa. See on küll õige sul. Seda ta... Ja see oli... Break ball oli jah. Jaa, aga see oli 11. Ei olnud või... Et... Kokku 11. Break ball oli jah. Jaa, jaa. Break ball oli 11. Break ball, millest ta ainult ühe võitnud. Kahe seti peale. Kahe seti. Teise ja kolmanda seti peale, jah. Eks selle ikka ei tule see. Ja see ei kasuta seda võimalust ära, siis on midagi kurjast. No nüüd oli jah selline, nüüd vahetas hästi, joont mängis hästi. 12. Vastane ei ootama krossi kus juures esimese liigutusega. Aati lööb, Ivanov lööb sealt krossi. Krossi, jah. 90% lööb krossi sealt, väga arvu kuidas. Eks ta teab, no neljas kord mängivad. Võibolla on trennigi koos teha. Ah, viga, ei. Siis. Ei, ma vaatasin siis liigus, et see ei olnud ju viga minu mõelest. Keegi ei vaatanud viga. Ja Ivanov tegi siis käe liigutuse lihtsalt. Tõenäoliselt lihtsalt niisuguse lootusetuse käe liigutuse. Ta oli niivõrd... Siin ei saa midagi. Sul ütlejad keeras ära ka veel väljakult ja mida lühem ta tuleb, seda rohtnud ära keerab. See kui sa sinna keskele lööd. Teine otsa veel kohe. Ja, aga siin pole midagi öelda. Oli võimalus. Jälle oli murdepall, oli... Ega siis vastanega lõpmatuseni ka esimest serviga ei eksi. Kaks hea, ühe hea, kaks head esimest servi teinud. Ja ta on nagu ennast natuke tagasi ka tõmmanud Türnev, et kuna mängu kulminatsioon on juba lähenemas, siis ta on vaat, paar korda teist servi on ka pigem pannud selle niimoodi, noh, sügavalt, aga pigem mängu. Ja ei ole ju väga ka nüüd üritanud lahmida. Jaa, ei, väga... Nüüd tuli. Tasub öelda nii. Siis tuleb viga sisse. Tuleb kiita vastast. Huvitav jah, nagu mõtte kadus tal ära. Oli ju et ta nagu ei löön nagu ei ühele poolega seda krossi korralikult. Ta tahtis, võibolla mõtles. Et enne mõttes paneb nüüd joont ja siis mängis ümber ja läheb krossi ja võibolla oli küll selline koht, ma mõtlen selle, joont... mis tal peas läbi käis, nende liigutuste järgi, mis ta tegi. Et mis moment ta nüüd seda palli sinna eeske poole mängib. Mõttes ja, ümber, jah. Mõttes ümber Ei saa. Ei ole sellist head lahka. Seda ei saa öelda, aga Ivanov vähemalt püüab mängida, aga, ei, aga winneriga pole saanud juba, ma ei teagi, millal see viimane winner ta on. Seda statistikat meil ei ole, aga minu selles setis võibolla üks oli see cross, rohkem ta pole punktiks löönud. No nüüd lõpuks. No see ja, oli vastase viga ikka, mitte oma vinne. Aga ütleme jah, võibolla sai sügava löögi vähemalt sinna, ta joonele.
see oli ikka Vinnerist väga kaugel. Ei, see oli, ma ütlen seda, et siis oli võibolla juba mugav. Aga Vinner on ainult üks Vinner minust olnud. Jah, et ei kuskilt. Ainult üks Vinner olnud sellest sõitis. Kuues game käib. See oli viga päris tugev serv. No mängis kätte selle võrgu, jah. Eks ta sellepärast ei julgegi sinna võrku ka väga minna. Praegu oli sunnitud minema, aga... Isegi sai selle esimese hästi kätte. Jah. Sai korra just initsiatiivi isegi, jah. Jah. Kasutad ära. Ei saanud aru ka, kas see approach oli natukene lühike või ta oli kõdagi niisugune vastel aega. Natuke pehme vaataks jäid, mis asi, et vastane sai suunata rahulikult selle krossina. No üldiselt ongi vastane need kõik situatsioonid mängus reeglin ära kasutada. Kui on vähegi aega tal on, siis ta karistab ära. Neli kaks juurde mille. No proovis Vinnerit tüüa. Ikka ei õnnestunud. Suhtsalt selgelt ei auto. Jaa, kisub ära see siia sielgu, jah. Põlegi ühtki turniiri vist, kus meie omad ei oleks nüüd viimasel ajal olnud kas finaalis või võitnud või? No Tartus küll nüüd ei olnud kaugel, aga jah. Aa, Tartus, jah. Aga jah, ikka vähem siin kodu publikus. Keegi ikka jõuab. Eelmine aasta võttis Zopp siin selle turniiri. Ja suvel oli ju Ivanov oli finaalis. Ja eelmine aasta ta võitis Pootsust Kalevis. No nüüd servis ütleme. Vahelseks üks oma servi käib kiimest ära võita. Ja see oleks praegu oluline. Praegu oleks oluline. Mentaalselt see on veelike närve kulutada see mäng. Mentaalselt küllatki siit taas seisus praegu. See pall tuli veel üle. No ei ole õnne ka veel. Kordusest näeme. Tegelikult oli ta seal ilusti pallil vastas ja 15 tasa. No vist öeldakse tennises, et õnne on tugevam. No, tugeva poolt, jah. Jah, tugeva poolt. Kõik. Siin head nahka tulemas, mitte kuidagi 15-30. Jaa. Ei saa ise võidetud punkte, no ei saa. Ei saa, jah. Ainult siis, kui esimese servaest õnnestub, siis sealt tuleb võibolla vähe lihtsamini see, aga pall mängus. Endi Celticus üks Vinner selles setis. Üks Vinner. Luges selle siis ja nüüd oli see, kuidas öelda, see nüüd kohtu, kui ta kohta aitama. Kodu, jah, no see tundus küll viga, vaatame kohe. Jah, see tundus küll viga, pigem viga, aga no muidugi servi jälg on tavaliselt ju ka 25-30 sendit pikk, aga ma ei usu, et see napsas. Mis palliga sa seda mõõdad? Võrkpalliga või? 30 sendit pikk. No 20 sentimetrit võib ju jälgida. Ei ole. See on petlik. Ei ole, ta ei ole... No kõigevalt 11 sendi, 10 sentimeetrit kõik on 9. No 10 võib olla, jah. Seda muidugi, ei muidugi 30, see muidugi olla, aga mis nüüd oli? Loeti peaks või? Ei saa aru, see oli võrgupuude. Siit ei kuule ju. Ei, no ei kuule midagi. Võrgu, jah. Ei, võrgupuude, võrgupuude oli, jah. See oli nii selgelt sees, ma tundus imelik. No lõpuks. Sai sinna nii ebamugavalt.
selle tõstasin, jah. Nägid, kus kaitses mängitud, ja, eks ole, tõstis üle vasaku õlasid. Pidi ja, taganema. Ja. Taganema, siis pani sinna ja siis pani rahulikult. Ma arvan, et ikkagi see rabak ei olnud lihtne, aga oleks võinud lüüa. Ta pigem pani selle lihtsalt tagasi. Ta pani selle sinna, selle aega rahulikult lihtsalt juurde lüüa. Tulla ja pani mõda joon. Täpselt sinna kohta, kus enam Ivanov ei jõudnud. Löö seda palju. No, kui sa nii arva, saad rabakut esimest korda tänase päeva jooksul leidnud. Pole praktiseerinud. Ja ma arvan, et olid terve päeva jooksul esimene või teine rabak. Ja. Oli nüüd servis hästi. Otsustavas setis, otsustavas keemis. Natukene ranme peale seal näitab. Endal liigutab seda rannet. Türnev mäng tasa. No, see oleks katastroof, ja, kui see nüüd see keemi tõi mingil üle ära minna. Kaks breiki tagasi mängida, ma ei näe väga varianti. See ei suhteliselt hea sügava teise servi. Edu Ivanoil. No see on kahe otsega asi, kas muidugi oleks parem, kus kergelt võidaks selle oma servi keimi. Aga teisi pidi nüüd vasta, seal oli ka varjatud matchpall. Jaa, jaa. Siit tuleb kudagi ronib välja ja... Nüüd tuleb paus teisi servi vahel. Nüüd on raske teisi servi servida. Ma ise lohakalt lõi selle sinna palli kõrval. Ei tule. Ma arvan, tal on lihtsalt ka see segadus, et ta näeb, kuidas ta seda punkti saab. See raske on mängida, kui sa näed, sa ise ei saa seda punkti ära võetada. Ja praksest ei olegi millegi, kes ta nii väga saada. Serviga veel, eks ole, aga see, no... Serviga, ta ei löö niisuguse teiega, kes ei luba. Ja taga ei ole, et see liigub hästi ja... Ei olegi kuskilt saada seda punkti ise näha. Ja serv küll, aga ikka tuleb tagasi. No nüüd sai punkti. Aga see oli päris väga hea servi lööma ja siis veel väga hea löögi, eks ole siin olnud. On ju nii? See peab, kõik peab õnnestama, jah? Siis saad ühe vinneri terve seti peale. Ja on ikka päris raske tennist mängida. Juhu vastu seina meid, jah? Vaata, mis välja mõttes isene. Tegi selle sama, mis Türnevi servi tegi. No nüüd alles siis hakati natuke kaasa elama. Otsustavalt. Otsustavamalt, jah. Otsustavamalt, jah, võibolla. Saan, on nii kui on game pall, ei saa sinna esimest või kuidagi. Nüüd teeb kohe vea otsa. Tagage poolelt tuleb need vigu nii palju. Pikaks lööb kogu 30 cm pikaks. Väga pikk game. Jaa, väga pikk ja tähtis murde, keem. Murdpall on muidugi ainult üks olt selles keemis vastasel, et... See on vähemalt mingi 3-4 keimpalli on olnud Ivanovil. Jaa, ongi. Pani lihtsalt mängu. Peab joont. Ei puutunud lage, aga no siin on juba raske.
teine murdepall siin geemis. Turnevil varjatud matchpall. Pani valele poole Atlantis, jah? Jaa, praegu on tegelikult Turnev on ees. Natuke see keha hoiak on selline ebakindel juba. Vajus ära kõdagi on Turnev, vaatame. Jah, vaat juhte kohtadel võib poisil kogemustes puudu jääda. Tekib see võimalus, et võidu, ma eskus öelda, võidu värim või võidu hirm või... Samas ta ei tohiks... Võidu tahe, see võib alt vedada. Ja sest tegelikult, noh, Ivanovid on korra võitnud ka valgata. Aa, no seda küll, jah. Ja teine asi on see, et ega, noh, mis siin Ivanovi mängu praegu vaadates, kus ta mängi jookseb, ütleme, siin ei tohiks nagu sellist hirmu ju tegelikult olla, eks või? Jah, sest seda palli vahetusta mängib ka väga korra võrdselt. Ka võrku ei tule, näed. Istub seal taga. Mina arvan praegu ikkagi tegelikult Türnev. Mulle tundus, et siin võibolla oli ka variant võibolla korra. Noh, proovida see võrku tulek. Võibolla otsaselt ei olnud nii suurt initsiatiivi, aga ka istub seal taga. Esimeses setis kahes ta ikkagi käis rohkem. Ei käi võrgus. Võibolla ei tunne ennast ka sealt nii kindlasti. See tagajane mängija. Nii. No nüüd on edu reaalselt siis Ivanovil. Nüüd näitas õigesti, näitab meil seisu ekraani. Jah, kui Ivanovil on see game võita. No nüüd sai esimese... Aa, ikka igale, jah. Ei saa. See oli minu küll õige. Tundus ka, jah, et see võis pigem õige. Ka no. Kõik pallid tulevad tagasi. Tagakäe poole pealt üks. Nii kui see lõikab selle eeskäega siia niimoodi, eeske lõike tõmmab. Ja sealt Ivanov võib selle eksiga tagakäega. Päris palju on just see lõike peal eksib. Jaa, lõike peal eksib just. Ehti eeske lõike peal see, kui ta eest. Vase vahel ka tagakäega lõikab, Türnev. Aga eriti kui ta eeske lõike, see on märksa teravam see vastikum, teissugune. Lohiseb rohkem. Jaa, niisugune. Maraton game, see game on juba kestnud peagu sama kaua kui terve see kolmas. Seitsmes kord tasa vist. Kaks breik välja on olnud, jah. Ja neli edu, seitsmes, jah. Noh, kui hea tõrje sai. Veel nüüd üks. Nagu öeldes, kaks ilma kolmandat ei jää. No kolmas breik pall. Võib öelda nii kinnile match pall, eks ole. Teise kasti pool saanud üldse esimest servi praktiselt sisse, Ivano. Kas nüüd lõpuks tuleb see või tuleb? Ei tule. No ei, see oleks sees. Sisse, jah. Joone peale. Vaatame kordusest. Vahepeal vaatasin juba, et läheb auti. Vaata. Joone peale. Jaa, joone peale täpselt. Jaa. Nagu sitte parematel on õnne. No jah, aga see oli nii kui mängupunkt, selles ei olnud otsas. Mõneti oli ju tegelikult... Imelise nurga all läks reketal, igat pidi imelise nurga all. Vastas mängijal oli ka ju trips tegelikult. See tripsust, jah. Mis ta nüüd näitab see? Kas ta näitas? Ah, palja tahab vist ilmselt. Aga miks tema ole, sest et iga Ivanov tasa mängijal. Võibolla seda paus, tal ei meeldi, et see nii palju jalutub Ivanov. Võibolla küll, jah. Ivanov üritab seda tempot natukene alla tõmmata võibolla sellise, et vastane võis küpseda oma, sest kolm murde palli olnud ja neidi pikaks läks see seal. Nüüd tuli selline viga sisse. No mis ta teeb seal nüüd teri aeg, ma ei saa ka eritada. Väga lihtne serv.
ei laisalt jalgadega nagu tegutsed. Aga jälle oli see moment, et jäi jälle mõtlema, kuhu. Jaa, jaa, jaa. Aega on nii palju. Ja eks ilmselt võttis see eelmine punkti ka tal natuke. Vaatas see pall juba selle lendasse volle, et ta on väljas, aga läks siis rivas ära või läks joone peale. Ei saa. No mis, kuidas on võimalik, et see teise kasti vähemalt mingi 10. Kord servi ja võibolla hea lõul ühe on saanud sisse. No psühholoogilises plaanis on siukene nii rongi all oli tegelikult. Geniaalne game. Ja. Nüüd kaks sellist kaks eksimust vastaselt, ja. Tea, kas see midagi näitab või mitte. Järgmine game. No parema pildi, aga no vähemalt nüüd on see seis, et sul on kaks korda võimalus nüüd. Jaa, ei, muidu oleks väga noh väga lootusetus asja olnud, aga praegu on kõik veel mängitav. Poiss elab üle nüüd seda, et oleks võinud selle keemis kätte saada, oleks valmis olnud enam vähem. Jaa. Kõik veel ees. Noh, on küll üritanud niimoodi nagu kannatlik, noh, selles mõttes, et... Nice morbret, nagu venestatavad, jah. Jah, nagu ära küpsetada, no vaatame, 50 mõlemile esimeservi protsentsi. Ära küpsetada, jah. No nüüd on Ivanovi statistika pidi paranud. See on huvitava takika, siis ma ütlesin, see on jah, kuidas eesti keeles tõlkida täpselt niisugune... Nice morbret. See... Ismor on nagu... Küpsetama ära. Jah, midagi taolis, et lihtsalt küpsetada aegselt lulel tead, lihtsalt. Ismor on... Iga. Aga vaatasin, et see statistist näitsis niimoodi, et ega see... Jaa, ilus algus. Et mängid seda palli, hoiad seda palli mängus kogu aeg, aga kogu aeg lööd niimoodi, et vastane sul ära ei saa lüüa. Ja hoiad ja venitas seda punkti. Kuigi me rääksime, et Ivanov pole ka siin vinnereid pole olnud, aga ega ka vastasel pole vinnereid olnud. No jah, seda on muidugi, eks enam sarnane mäng enam. See on muidugi. No nüüd näiteks legendaarsed puna meile. Jah. Võrkas väga kõrgele see pall, see servi. Julget läks seda vajutama küll praegu. Jah, 0-15. Tuli taga käega juurekki mööda joont ära. Ja sealt võib oodata sellist. Või noh, selles mõttes mitte oodata, aga ütleme, ta on võimeline ja sellised lööke tegema. Nii, 15 tasa. Süngas. Usas. Saab kätte veel, aga jah, no raske oli, jah. Nüüd tuli võrk üle pika aja. Jaa, kaks ilusat punkti järjest mängin. Ja serv ka veel, kolm ilusat punkti järjest. 40-15. Täiesti tasemel kolm punkti. Mingid varianti pealt vastasin. Nii käib see tenise mäng tegelikult, eks ole? Kõrgemal tasemel. No selle oli ka õieti tegelikult, see oli lööda palju. No see oli väljas. Vähemalt meie lugesin välja, sa vist ka, jah? Jah, aga ma vaatan. Aga kohtunik ei tea, mis see võib veel öelda. See võis olla väljas. Näed, ongi. Loeb sisse. Ivanov ei saa aru sellest. Lugeski sisse. Ma ütlesin sulle, et aga mis kohtunik ütleb, see on veel eri asi. Lugeski sisse. Näed, näitabki, et sees, jah, kordis on, jah. No tegelikult oli ju suur auto, või noh, suur auto, aga ikka selge auto oli see. Aga tal on sealt päris raske, seda ei olnud tugeda ju, väga raske. Jaa, ei, selles ei saa süüdistada otsalt, aga noh,
koduvile oleks võinud siin nii-öelda olla. No, see on meie kohtnik. See on kõige uus, ma ei ole nagu... Ta on Tartu poist, ta on nüüd aktiivselt on hakkanud. Ja, sest ma ei ole ta nagu näinudki. Kahju. No selles mõttes, et see on niisugune seis ka, no vastan oli küll ees, nii, 40-30. Äkki oleks tekinud veel varianteks, see nii. No väga niisuguse, nüüd on ju 5-3 juba. Ja. No jah, muidu oleks praegu... Ei tulnud siida good call'i siin. Väga raske seis ja see mängupilt ja kõik on väga keeruline seis. Jah, oleks olnud 40-30 alles. Ma ei õnneks epamõttes auto. Nüüd läheb jälle sisse või? Ei, auto. Nüüd oli ikka nii... See oli palju raskem lugeda millust kui seda eelmist. See oli seal nagu peagu risti juures peal. Jah, aga ei, no ikka oli auto ja 15-0 või noh. Teise kasti eriti on hädas esimese servi kõivanud. Ei saa kuidagi teise kasti servitud. Vahepeal nagu paar korda pani sinna keskele päris ilusti need servid. Nüüd ei saa enam jälle üldse. Ehk näeme jah, veel 5-4 käime, jah. Kas Žalgiris mängib täna või omme oma korvimängu, sa ei tea? Ei, ma ei ole jälginud. Seal on praegu päris huvitav vaata see. Euroliiga. Jaa, Euroliigad on. Uued mehed on tekmise, nii fantastiselt mängivad noored mehed. Päris tihe on see konkurents seal praegu meeskondade vahel igas gruppis. Ja, sealt ta ei saa, ei oska. Jälle see lõigatud pall poolest pärast. Ta ei oska sealt seda panna kuhugi. Jah, täpselt nii on. Reketi peal oleks võinud kas või kehasse sinna läinud rohkem. 30-15. Sellepärast sinna võrku ei roni, et võrku ainult siis minna, kui on ikka tõesti... No see ootavad midagi, selle koha pealt seal on tagasi ei juhu. Ei seal tea, ma ootan muidu, no et ta satubki võrku ainult sellist nii olude sunni. Jaa. Joon. Ei, ja põmmutas selle auti, jaa, 30 tasa. Sop mängib omme, täna ei mängid seda viram, sinna ei luuga, ta on päris huvitav mäng seal tais. Natuke on vaja punkte kogu, see on tal viimane turniir võibolla see aastal. Jah, see natuke jälle sattus jälle luu peale, jah. Jah. Noh, esimene kord ei olnud mitte sattumine, seal oli finaal. Noh, finaal, jah. Tabelis. Eelmine kord oli ka muiski, eelmine turniir, aga seal ta lihtsalt kukkus enne välja. Ja luu ka kusjulis kukkus. Luu loobus. Jah. Teises ringis või esimese ringi lõpeb. See Jurnev on nagu kummisein, jah? Jaa. No nüüd eksis. Eks poisi jaoks ka kõige raskevad momentid nüüd. Eriti nüüd järgmine game, ütleme. No praegu ka on ikka variant, et noh, saaks võibolla nüüd kättes. Peaks oma servi veel viimane game võitama, mine tea, mis on. No saaks nüüd siia teise kasti esimese servi lõpuks sisse. Ivanov on nii vähe saanud. Teise kasti ei saa kuidagi. No nüüd sai keskele. Lõpuks tegi seda, mis vaja. 5-4 Jurnevile otsustavas setis. No aga võtme küsimus enne serv. Kui see Vene mängija servib esimest servi sisse, kõrge protsendiga on väga raske. Nüüd vaatame. Ja
ja see on see moment, kus eelmises servi keemis 5-3 tuli, luges selle, kohtnik luges selle turnile löögi sisse ja vaatame, et viiest breakpointist on ainult ühtegi pole võitnud Ivanov selles setis, vastasel on ka 5 olnud, aga no see kant ühe realiseerin aga jah statistikat vaatad, et nagu suht võrdsed, peaaegu et võrdsed näited, noh see teiselt servit on paar protsenti rohkem võitnud venetensist aga no siin oleks hea näha neid winnereid ja lihtligu, neid siin me ei näe ja siin on jah siin on päris, telles mängus on päris lihtne määrata, missugune lihtviga on ja missugune on mitte lihtviga ja seda forseeritud, kelle on forseeritud viga siin on suhteliselt selles mängus enam lihtne, väga sagel ja väga raske määrata seda ära, jah, kas oli lihtviga mitte, et jah, kui seal liikumise pealt seal lööd, siis ei see on väga subjektiivne see vigade arv no vigade üldine on muidugi selge, eks ole viga, aga viga, luges sisse selle, no issand jumal, kas tõesti oli vaatame kordust no see tundus küll viga See serv tundus viga praegu, kordusest vaats. Vast kordusest ka või? Jaa, tundus viga, jah. Ma ei vaadanud, ma vaatsin tundus meile. Tundus pikse serv. No nii olulisel hetkel eksib. Kui eksis, jah. Ja kui eksis, no võis eksida, jah. Ei võis muidugi. No see läheb auti vist, jah. See läheb... Selle volle pani ka teisel nii kätte, kui veel sai. Lihtsalt oli see päästis, võibolla viidi, et tal ei olnud aega, et nii palju, et ta sai sinna suhteliselt jalga, vaatame kordust, kui nüüd no näite. Jah, aga aga no üldiselt oli muidugi andis võimaluse jälle. Ei ootanud, et niisuguse kohta see pall tuleb, servikast joone peale lõi selle. Kõige mugavamasse kohta tuli, aga ta ei, näi, ei korda, jah. Ei korda, vahest korda, vahest ei korda, jah. Nüüd läheb joont. Ja... No nii kindlalt pandud. Terje sinna, sinna, ja, sinna, kõik suhtsalt pikalt ka siia ilusti. Fantastia, hästi poiss mängis selle punkti, eks ole? No. Mingit variant ei olnud paremini enam Ivanovil proovis, jah, midagi, aga jah. Mitte midagi. Tegi kõik, mis sai, aga nii peab olema. Ja närvisüsteem niimoodi mängis. Nii või tõnese kindlalt. Võrgu trips praegu oli õnneks. Ja taas. No, võiks ju selle sisse lugeda. See oleks eriti. Ja see oleks magus. See teeks ära. Ja. Oh! Nüüd jäi kõhuga, nüüd jäi kõhuga. Hakkas koukima selja taga. Oli ju tegelikult vaata platsist täitsa väljas, Ivanov. Ja, täiesti ja. Väljas. Oli tühi koht muidugi ja... Eski selle keha raskuga ka sinna parema jala peale eks taha täiesti. Vaatas juba võibolla, et punkt on peaaegu, et käes. Jaa, no ongi nii. See ei teadnud, kui kõvast seda palli lüüa ja kuidas lüüa. Ja. Ai, isegi no, sai reketida. Ei päästa äikki. Match pall. Match pall juurne veel. 40-30. Kipub ära minema, jah. Kõva porinine küll, aga. Jälle pallist mööda täitsa, eks ole? Tule kos käis, et... Tubli. Tahtsin jälle öelda, tahtsin öelda, aga tahtsin julgen. Öelda, aga ma ütlesin sulle, vaat, tekevadki vaat, niisugused momentid, vaat seal teed endised breakpallid ja Ivanovi servi, aga nüüd omal matchpall ja vaat seal löövad need välja. Mis on huvitav see, et ta teid väga ei riskidki seda servi. Jah, aga käsi on nii krampis. Ta saa mäng. See käsi on nii krampis. Ja nüüd tegi, jah, sai tõrjutud. Oi, nägid, teine kang otsa. Aga muidugi tubli Ivanov, et no, võitles. Teine kang otsa. Ja, teine kang, aga Ivanov muidugi võitles, et ega see viimane pall, vaat, mis ta siin ära tõi, see oli muidugi. Pull mängse tennis, eks ole? Ja nüüd on... See tennis sööb see nörf. No, kas saab nüüd lõpuks? David Sats vanasti, see oli mul esimene lause. Viga. Jäi meelde. See tennis sööb... Närvid ära. Sööb see nörf. Nörf. Ja nägid. Nägid, mis suht kangid järjest.
Täielikult kangid kohe ikka, nii et enam annab rohkem otsida. Ja siis tõrja oli ju väga lühike ja ega see oleks minu arust oleks palju auti ka lennanud, see löök. Isegi küsimus oli, et võrgupuuded, trajektor oli selline. Missugune draama, ha? Ma seda, ma kartsin, et ei võib minna. Mäletad ma sulle ammu rääksin. Ei, no eks me seda loodame. Ei, no mängi üle läbi, aga no see drama on juba praegu sündinud, eks ole, selles mõttes, et tuli juba. Matšpalli tegi topelt vea. Ja, matšpalli topelt vea, nüüd kaks suurt kangi otsa veel. Sisust kolm kangi järjest. Jah. Nüüd tuleb kõrvalt platsilt. Miks kohtunik ei peata nüüd seda? Ta ei vaata üldse sinna poole, ta vaateväli on nii väike, et ei saagi neda näha, et ta näeb ainult ühte kolmandiku ka siis. Aga me peame kommenteerima ja kõik ja ikka näeme. No meie, noh, me oleme ju, meil on suurem silmavaade, mul on 18% suurem kui normaalsel inimesel. Selge. Jah, on mõõdetud. Ausalt, doktor Schrotter mõõdistavad. Jah, et on 18% rohkem. Vaatame nüüd, nüüd on ikka tõsi. Anna, see on meie, eks ole, aga need on nemad. Kus üles see on teist korda muusest on selle servi teinud. 132 kilometrit tunnis jälles. Mõlemad on löönni. Ja ta tegi Türnevit järgi praegu. Kopteeris. Nad õpivad teile teised. Kuhu see pall? 15 nüüd. Nüüd võiks võtta selle kõrval platsilt mõne käsna siia üle lüüa sellega. Värvilise palliga. Jah. Saab nüüd. See teine kast on probleem olnud Ivanovil. Sai servi nüüd, sai lõpuks selle. See ei saa enam üldse. See me siis absoluutselt enam ühtki palli üle. Mis ta nüüd tähem räägib? Valus või? Näed, ta oli ikka ka häda. Nüüd on tal häda kuskil mujal, nüüd kõhu piirkonnas. Aga miks ta seda teeb? Kas see võis olla ka taktikaline praegu? Aga mis ta tegi põhimõtteliselt? Ta näitis, et arstliku... Aga ta on ühe korra võtnud juba. Siis ta saab tulla ainult selle aja olla, mis on see poolte vahet. Tõsisemat ju abidale enam ei saa osutada. Palju on väljakul. Nüüd läheb võtma seda või ei lähe. Hea, et ei nüüd on tähelpanu läinud, jah. Oi, oi, oi. Toppelt vea selle peale. Kas näiteks Ivanov oleks võinud ju paluda, et võtta ära pall? See õigus tal on. Vastu pidi mulle tundus, et see palli jätis väljakule, et see oli nagu vene mängijale halvem variant. See oli segantel. Palli ei ka väljakule. Jaa, siin on keset väljakut palli. Tetsa hea ma, jah. Tetsa on seda esimest servi. Oi, oi. Lööant üle, see eksib nii kuni. Ei. Aga nii avatult jättes selle siin ei olnud. Nii passiivselt ka ei saa mängida. Ütleme, jah, löö üle, aga täitsalt... Paraja niisuguse tõmpsu teisel ette ja teine sealt kõrgelt lööb just hästi. Nii kui tatuke saab sammu vastu veel teha, pooltis sammu, eks seal juurde võtta sammuga tuleb ja mitu korda sealt joont ära löö. 30 tasa. See game tuleb ära võtta, sest et ma arvan järgmises juba servi gameis. Ei kaota enam tüüa. Jaa, ei usu. Millegi pärast ise tunnetab, et hea serv. Millise tõrje see on. Noi. Out. Vedas. Vedas, aga hästi ründas muidugi, aga ikka forseerib üle natuke. Küll on hea lööks see taga käega. Nüüd vaatame kordasega, siin palju ei olnud. No jah. Väike oli. Ikka suht kindel out. 30-40 senti. Väga, väga põnev mäng. Täna on olnud põnevad mängud kõik. Jah, kell 7. Kolm mängu mängit. Kolmas mäng. Ikka see teine kast ja ühe kohe sai. Peaaegu nagu ümledanis juba pikkamalt ära parimat peale. Viies parem sit, jah. Ei ole. Jookseb ka sinna niimoodi kui võimalus ikka. No selg oli jälle nõida. Nii nõrk. Tal oli aega nii palju. Pöörast tuli vastu, tegi veel ja siis tõi veel palli veel tõusult peaaegu. Mäng tasa. Väga õige pall minema sealt võrgu juurest. Võibolla seti keskel või tavalises seisus seda palli. See pall oleks jäetud sinna, aga praegu. Nüüd lõi joont ja
üllatas. Nüüd hakkavad teise servi ädat peale. Sõlevanud järjest. Üks pall, teine pall. Jälle murdepall. Varjatud matchpall. Matchpallid on muidugi reaalselt ka juba olnud vastasel. Matchpall on olnud, aga... Aga ennast raskesse seisu oli... Kaks servi järjest. 30-0 oli ees ju ja tegi topelt vea Ivano. 30-0 peal. Mina ütlen, see topelt viga oli... Aga nüüd kaks tõrka teist servi. See ka veel lisaks. Ja nüüd sai esimese servi siis... Ja tempo on lihtsalt kiirem vastasel. Murdiski ära Ivanovi servi. 6-5 Türneville otsustavas setis. Ja tuleb arst, jah. Aga nüüd on nüüd reeglidega, ta ei saa taga kaua seal tegeleda. Valus või väike krimass on ka näol. Kui esimeses setis oli 7, tähendab 7-6, 13 breakpallist on Ivanov 2 ära kasutada. Noh, polegi kõige hullem lõpuks. Kõige hullem ei olegi lõpuks. Võttis tabletti, aga no ta ei saa talle arstliku pikkapausi, ta ei saa mingil juhul võtta. Tal on juba... Mitte nad seda nüüd arutud, aga... Mis Ivanov nüüd peaks ju aeg olema kohe. Jah, ongi nüüd. Ma määrib tale peale siin. Ma loodan, et nüüd teab neid reeglid ja ongi jah, juba Ivanov tõuseb püsti. No kohtlik teab, peab teadma neid kõik. No ikka teab ja see ei ole nüüd nii keeruline reegel. Et... Ja vastane saab juba teist korda servida võidu peale. Ja vahe on suur vahe, kas sa saad servida või oled tõrjuja rollis. Teeb nagu meie ajakirjatuse vahel. Breakis läbi oma servi. Jah. Vaatame, nii teine serv oli korralik teine. Eks siis? Jah, 0-15. Inimest plaksutavad. Sääd. Üleval ta tegelikult suhtleb. Seal on tema võistkonna kaaslane. Vaatab siis. 0-15. Kas tõesti tie break? Ei. Iga oli, jah, aga... Mis sa nägid? No nii kiiresti palli endas, siit ei saanud aru. No juu siis ikka oli, aga keegi servi ju näeb ka seda palli päris hästi. Ei protesteerinud üldse. Out! Lõeb sisse või? Out. No see oleks nüüd küll liias. Siis ma arvan, siis ma lahkuksin siit kommentaatori pultist. Ei, no mis sa teha? Seda joont on raske näha. Ei, out. 10 senti out. Ta on väga raske, seda joont näha. Temal on hea, aga ma lihtsalt ütlen, et noh kui... No meil on hea siit suhtse, et ikka me näeme enam vähem. Mõtlaste joont katsus No, esimest servi siis ei saa jätab palli väljakule. Jaa, just siin. Tahtis pihta lüüa. Jaa, tahtis. Ja ei, ma ei ütle, et nüüd sellepärast, aga see võis mõjutada tähelepanu. Draama jätkub, nagu sa näed. Täie raha just. Kõik vaatused. Ja veel lisapildid ka veel, eks ole. Jaa, 0-40. No nüüd on kolm järjestikust. Breakpalli. No 16 siis on juba. Tuleb statistikast, tuleb 16. 16 ikka kolm võiks ikkagi olla. Jälle ta kiirusega läheb see game. Ütlegi hea serv. Ai, võrgu puude. Mis on üks pall taskus või? Ei. Huvitav. Esimese serv oli see praegu või? No ma ei saa üldse aru. Ma ka ei saa aru. Lues veaks selle esimese. See on küll uskumatu, kui selle esimese veaks luges. Ma ei saa aru, ma ei näita... Ja luges esimese veaks. Ma ei näita jälle palli taskuga, et ühe palliga ei hakkad servima. No jah, serv oli muidugi. Jah, ega muga. Aga mõtlen, et noh, et... Tugevuselt ta ei olnud küll nagu esimese. Sest ma ei saanudki ka aru, et ühe palliga nüüd, et järve ütle see teine serv ju. Oli jah. No tarvikult ei teen, see kui mina teen, sest ma ei vitsi palli minna korjama, siis mängid, eks ole ühe palliga. Vaevalt, et nemad need seal teevad. Nii. No teist nii head servi ma ei usu, et ta teeb. Natuke suurem paus ka veel. Millise teise servi tegi? Uskumatu.
Ja, päris ilusti pikalt sinna pani nurkele. 30-40. See võib küll frustreerida. Ja. On siin kui 50-60 vahel esimeservi õnnestamise protsent selle loogika järgi peaks nüüd Jürnev esimeservi sisse saama. Viga, nüüd oli selge viga. Ja tal on krambid, tal võivad krambid. Võivad krambid ka olla, jah. Ja näitas praegu olla. Jala peale juba, nüüd on kõik need rannet, kõhulihased. No nüüd on mängu viimane game. No nüüd, jah, no, nüüd oleks hea... Ai, on ju, hea, kus ta saan ja, ju. Aga oleks, ja, aga oleks hea, oleks 4-4, kui on krambid, on ju. Taibreigi peab ehk vastu, jah, venesist. Ja selles mõttes küll, jah. Uskumatu. No annab siin kannab 12 punkti enam, 11-12 punkti vastu pidadega, see ei ole samalt, kui sul krambid on. Et iga moment nüüd niimoodi, et... Ja pausi ma pole ammu juba niimoodi laivis nii-öelda nii põnevat mängu näinud. Ma mõtlen koha peal ise alles. Sa tead, et meie kommenteerimise... 20 on mäng kestnud. Kui me kommenteerimise on alati intriigid, see ei pane tähele. Me ise vist mõjutame seda protsessi midagi. Milline tõrje out kahjuks ja... No vaat. Ja mini break. Kohe üks mini break, jah. Aga serv ei olnud ka kõige hullem võibolla. Jaa, aga hea tõen. No näha nüüd servi hakkas ta, kuidas, kas tal tõesti võib seal mingi üks nendest jalgadest krampi tõmbuda või? Näitis nagu paremat jalga vist oli või? Jah. Nii läheb nagu täiesti üppesse mõlema jala. No. Ei. 2-0. No siin kui ta laseb nüüd kaugele vastase eest ära, siis läheb raskeks igal juhul. Vastasel või tema? Ei, ma mõtlen Ivanovil, et vastasel ikkagi need matchball oli ka ikkagi sellise üksik matchball, kui on järjestikust mitu tükki. Iga. Või oli ikka kõva pauk. Ja kõva pauk on küll, jah, kui ikka siis. Jõud on seal mehel üle mõistse. Vaatuks nüüd mängib. Äle sama variant. Mäletad üks see punkt ja, oli? Ei, no mitu punkti on aldi see? Teeb pausi, laseb veel selle sammu astuda sinna keskele ja siis paneb sinna mööda joond. Ja 0-3. Tasemel küll praegu välja punkt. Ta mängis selle slice, tõmmas selle võrku. Teab, et Ivanov sealt ei suuda midagi eriti teha ja siis lõi külma kõhuga mööda. Ja nüüd on surve all küll tõsi surrendid. Ühe breigiga juba maas. No, tegelikult üks breik käid. No, aga nüüd tuleb võtta, siis oma servikonda kogu kädas oldi vanud. Teine serv, no, ma arvan, mängib päris julgelt see vene, siis vähemalt nüüd lähinud 2 punkti. Jaa, ajastas, täiesti ajastas valesti. 0-4. Nüüd juba 2 mini breigiga maas, jah. Aga 4-0 ei ole ka veel. 4-0 ei ole ka veel. No ilma selle punkti, see punkt on nüüd vaja 4-1 ja siis veel üks punkt seal pool mängida ja siis vaatab. Siis tuleb siia õnnelikumale poolele. Jah. Siis vastasel on vahetus aeg mõelda veel natuke ja palju tal puudu veel on. Ja, võidust, jah. Ja, kõik võib tööle hakata jälle. Selle mängis nüüd hästi. Sünge punkt jälle oli, eks ole? Aga tasemel mõlemalt poolt. Pikalt kliigati, prooviti siia sinna. See tundub olevat nüüd matchi. Või selle praegu kaks see otsustav punkt, see esimene punkt just. See nüüd, jah. See tundub olevat nagu otsustav punkt praegu. Ja kaotab siis on juba. Jääb teisele väga vähe aga. Siin üks kohalt servib välja siis või huvitav. Kas Taina see punkt võita. Keskele, jah. Jaa. Ikka serv tuli just. 5-1. Nüüd peab küll ime juhtuma, kui ta välja tuleb. 5-1 on juba ikka. Jaa.
No see kohe alu, see... 5-2 peal saad selle punkti kätte, kui saad, 5-6-1 on juba nii kuni. Kaotas ju kohe, alustas oma serviga, esimese punkti kaotas. Jah, esimene punkt oli, jah. Nüüd see mängis 2 head punkti, jah. Isegi tundub, et see servi järjekord oleks olnud parem, kui oleks alustanud. Noh, tagant järgi vaatas küll, jah, nii. Oleks teispidi oleks, ees on see, jah, hästi oli just. Ja nii kuidas asi läheb. Ja selle ainsa võidu, mis on Djurnev Ivanovi üle võtnud, ongi ka tiebreakis võitis. Ja 1-6. Mis ta nüüd räägib? Ivanov võitab, et viga oli. Minu mõelest oli õige. Mina nägin õige, kuidas sa nägid. Mul tundus ka õige. Mulle ka tundus, et õige. Näed, ta annab palli tagasi talle. Ja. Huvi, kohtunik muutis otsuse või? Võibolla. Kohtunik ütles ikka algul. No jah, ma vaatsin, ma jõfe kogu aeg sinna. Minul tundes, et õige oli muidugi, ta võis olla viga, sest ega me siit ei lugeski peaks. Huvitav situatsioon muidugi praegu, jah. No nüüd oli küll out jälle. Nüüd tundus mulle out. Nüüd tundus out. Vaatame. Minu mõelest oli ka out. Out, jah. Puhas out. Jah. No pagan. See on ta lina ees ju seal, see pall. Pagan. No nüüd ütlevad sageli, ütled, et pukist on... Ta on juba nii palju neid kobistanud seal, et ta enam ei tea, mida öelda. Ta lihtsalt, nagu öeldakse, nii kui jumal juhatab, vist ilmselt pukis seal. 2-5. Tekib niisugune seis kohtunik. 2-5 oleks veel mingi... Ei, no hoopis teine asi. 6-1 nüüd on... Kui 6-1. 1-6. 5-ka... 2-5 kaks oma servi, 4-5. Teisel tekib jääb, nüüd on niiga 5 järjest, matchpalli siit ei tule midagi. Ei, no see on selg. No näed, no. Ei, ma räägin, no kopis praegu oleks kõõt ette. 3-5. 5-3 ondaks, aga nüüd on ikka 6-2, veel 4 matchpalli, eks ole. Jah, aga ma ütlen, 3-5 oma serv, ikkagi 4, see teisel hakkab ikkagi... Muidu, kopis teine sees. Üks breakpall, ühe mini-breakiga pealt ainult. Isegi kui nüüd Ivanov võtab selle punkti, on vastasel 2 oma serv. Ikka 2 breakiga pealt ikkagi. 2 oma servi, 6-3 servid on. Sai selle servi kätte. Vaata, kus mängis praegu, sai selle raske kõik. Ma mõtlesin, et sulle 2 punkti oleks saanud, 5-4 hoopis teine asja. See peab mõlemad oma seri punktid võitma, et matcha ära võita. Ühe kaotab on juba praksed võrdne. Jah, siis on alati see 5-5 variant. 5-4 peal ei ole lihtne võita 2 punkti oma servi, kui sa ees ka oled. Väga raske on. Läs. Ja ongi valmi. Jah, dramat ei jaga, aga lõpp läks ikkagi sinna, kes ees oli kogu aeg. Nüüd kellel olid suuremad sansid, nagu öeldaks. Nii palju siis tänaseks, jah? Jah. 3-6-6-3-7-6, kiire lõppmäng 7-3, võitis Jevgeni Djurnev Vladimir Ivanovi veerand finaalist Pahva Openil. See tähendab seda, et ühtegi Eesti tennisist üksik mängus meil poolfinaal. Noh, jah, see eks... Noh, paarismängus ikkagi on. Paarismängus, ma tahan öelda, et üksikmängus ei ole, aga paarismängus on meil finaalis Kenneth Raisma, kes peaks finaal homme olema, kus ta mängib Nils Lootsmaga. Vastaseid ma veel ei tea, sest siin kõrval nad mängisid, aga meil ei olnud aega jälgida teisi mänge. Ning tänaseks on meil ülekanded lõppenud. Omsete mängude kavade saate näha Tenniseliidu või siis Rahvusvahelise Tennisefederatsiooni koduleheküljel. Ja tänaseks me lõpetame, täna me Toomas Leiust, kes liitus. Väga tore oli lulgaja jälle. Ma ei tea, kas mul on bilet küll Dubaisse, aga mul veri on nii vedel, et ei soovitata lennata. Nii et ma ei tea üldse, mis saab täna. Peasi, et sa üle Egiptus ei lenda. Ei, ma selles ei kaarta, aga ma mõtlen enda pärast, mitte mingisuguste välis... Teiste mõjude pärast. Muidugi lastakse neid alla nagu linnukesi. Hakkatakse rohkemgi lasma, aga loodame, et meie ei ole seal peal. Ja täna me teid tähelepanu eest ja oleme homme jälle eetris. Kõike head. Sina kindlasti. Jaa.